Hei, sa kuulad saadet Täitsa pekkis, milline naine. Saade, kus meil on külas Eesti kõige vingemad naised, et rääkida just meile naistele olulistel teemadel. Et läbi selle oleks sul veel rohkem julgust elada ja särada enda täies väes. Mina olen Katrin Hindrikus. Ja tänases saates on mul külas üks tõeliselt äge, inspireeriv, kaunis, särav, edukas naine, kelleks on siis Kaisa Kuusnõmm. Juhu! Kes ei tea, siis Kaisa on Eesti bikiini fitnessi sportlane, ta on treener, ta on kohtunik ja ta on koolitaja. Ja Kaisa käis ka meil 3 aastat tagasi siis Täitsa pekkis põhisaates. Kui sa ei ole seda saadet veel kuulanud, siis täiega soovitan sul kõigepealt seda saadet kuulata. See oli siis meie 32. saade ja siis Kaisa oli veel mitte Kuusnõmm, vaid ta oli Abner. Ja selle pealkirja on nüüd 3 aastaga nullist tippu, ehk kuidas võidelda oma eesmärkide nimel ja seal me siis räägime. Täpsemalt siis Kaisa elulugu, kus ta on pärit, mis tööd ta on elus teinud, kuidas ta üldse alustas bikini fitnessiga ja kus ta siis selles vallas jõudnud on, nii et täiega soovitan seda saadet kuulata. Ja siis ühesõnaga ühel hetkel siis nad otsustasid enda abikaas Raigoga siis Eestis kohvrid kokku pakkida ja minna siis laia maailma ise ennast avastama ja nad kolisid Taisse, sealt edasi Palile ja nüüd nad on hoopis paikseks jäänud Austraalias. Ja millega põhiliselt Kaisa siis tänasel päeval tegeleb, on tal siis enda loodud selle elustiili platform kaisafitness.ee, kus siis ta inspireerib ja julgustabki siis naisi elama enda parimat elu. Tõesti, meil sai nii vinge saade Kaisaga ja kui see saade sind täna mingilgi moel puudutab, inspireerib, annab julgustust, annab uusi häid mõtteid, siis jaga seda saadet vähemalt ühe enda sõbrannaga ja jaga kindlasti ka Instagramis, tägi ära, et Täitsa pekkis saade, et Kaisa Kuusnõmm ja lihtsalt ongi spread the love! Ja täiega ma kutsun sind tulema ka meie Patreoni siis La Familia kogukonna liikmeteks, kus meil on juba täiega palju saateid. Minu ja koos Kaido Kubriga, Mihkliga, siis minu ja Egerti mingid lahkumineku saated. Ja seal on ka meie uus siis naistele suunatud Choice Factory saade, kus siis mina ja minu 3 sõbrannat väga avatult räägime suhetest, seksist, rahast, karjäärist. You name it, et oleme selline Eesti väike suuke seks ja linnasõbrannade punt, et kui sa tahad kuulata pealt sõbrannade väga avatud vestlust ja saada sealt mingid häid taipamisi, siis ma täiega kutsun sind Patreonis La Familia liikmeks. See on ainult 15 eurot kuus ja sinna tuleb kogu aeg uusi saateid juurde ja sinna tulevad ka kõik meie siis Täitsa pekkis transformatsioonifestivalide klipid ja palju ägedat muud kraami ka, nii et teega ootan sind sinna. Nii et aitäh, et oled siin ja head kuulemist. Nii aga tere tulemast! Täitsa pekkis milline naine saatesse, Kaisa! Issand, nagu nii hea meel on näha sind. Kaisa on ka päris inimene. Saad sõnad täiega lihtsalt, nagu ma nii ootasin seda, nagu nii äge. Kaisa just maandus Austraaliast siin mõned päevad tagasi. Crazy. Endal aga nimelik mõelda Austraaliast, nagu teisel poolt maakera. Täiesti teisel poolt maakera. Täpselt. Ja viimati siis tegelikult Kaisa käis meil ju Täitsa pekkis saates 3 aastat tagasi. Nii et kui sa ei ole seda saadet kuulanud, siis ma soovitan alustada su selles saates, kus mis rohkem räägimegi Kaisa elust, kus ta tuleb. Jah. Kuidas ta alustas siis oma fitnesskarjääriga, mis palgatööd ta on varem teinud. Ja mis hultsik see on meil siin. Crazy. Ma kuulesin ise ka, mul oli endal nii naljakas, nagu ei üli vajalik, aga lihtsalt sa näed, kuidas sa oled inimesena nagu nii muutunud, et okei, ma nüüd nagu mõtsingi, et ma olin kuidagi nii kandiline, nii robustne või selline nagu tahumata. Aga hea saade oli. Täiega. Sellest hoolimata oli mega hea saade oli. Jah. Aga kuidas sa tunned, oled täna siis teissugune inimene? Ma olen väga teissugune inimene. Nagu väga teissugune inimene, kuidagi... Ma ütleski nagu lapsest oleks saanud, ma ei tea, kas just päris naine, aga seal kuskil vahepeal midagi nagu, et kuidagi, nüüd nagu näed nagu palju suuremat pilti, ma ütleks niimoodi, elust üldse ja ise endas samamoodi, et kuidagi
kuidagi enne oli fookus nagu nii paigast ära või kuidagi , ma ei tea , aga samas ma arvan , et see peabki nagu niimoodi olema , et sa oled kuidagi nagu lai , kui sa oled noorem , sa oled nagu laiali . ja nüüd on nagu lihtsalt , ma räägin , selline selle reisimisega on selline nagu jõhker areng toimunud lihtsalt , et crazy , et no mis ongi , mis see reisimine on , on ju , see tegelikult ei ole , sa ei avasta seal maailma , sa avastad iseennast . ja siis noh , ongi kogu see teekond on olnud lihtsalt nagu nii crazy , nagu nii üliäge , aga samas ka jälle on ju läbi mille me kasvame , läbi valu , on ju , et õudselt valus on ka nagu olnud , mitte midagi ei võtaks tagasi , mitte midagi ei muudaks , aga nagu . üks valu lõpeb ära , teine valu hakkab , vaata nagu jõhker lihtsalt . ja vahepeal siis 3 aastaga Kaisa on abiellunud vahepeal . ka väga crazy teekond , jaa . väga crazy teekond siis te kolisite , ongi alguses Taisse, siis Balile ja nüüd Austraalias . ma ei tea , ma mõtlen ise samamoodi , see tundub nii veider . kust teil üldse tuli siis selline mõte , et miks Eestist oli , tundsite , et on vaja ära minna ? tegelikult see murdemoment oligi see , kui ma istusin Raiksiga , no Raiks on mu abikaasa ees , on ju . Shout out to Raiks , istusime diivani peal lihtsalt ja arutasime lihtsalt elust ja olust , et nagu Eestis on kõik olemas ja kõik on jumala safe ja kindel ja värgid-särgid . aga lihtsalt see jututeema läkski sinna , et kuidas Raiks tunneb , et tal on nagu midagi puudu , mina tunnen , et mul on midagi puudu , et aga mis värk siis on , et  kõik on ju olemas , mis sul puudu on , on ju . ja siis Raiks tegigi endast selle poole lahti , et kuidas tal oli kunagi mingid reisiplaanid , et ta tahaks minna nagu kasvõi korraks nagu välismaal elama ja siis mul samamoodi ju , et nagu ma olin nagu selle kuidagi ära unustanud ja siis me hakkasime nagu rääkima , et noh , lihtsalt unistama , et kui me läheks , kuhu me siis läheksime . ja hakkasime seal mingeid riike panema ja seal tulidki mingid Hispaaniad , oligi , jah , Hispaania oli , USA oli , Bali oli , millegi , pole kunagi Balil käinudki , ma ei teagi , vaata . aga lihtsalt me tegelikult esimese raksuga hakkasimegi panema mõtteid sinnapoole , et võiks minna tegelikult ju Hispaaniasse . kuidagi Hispaania mõlemal hästi nagu , no kuidagi hästi südamelähedane . aga mäletan seda , et ma võtsin lahti booking ust vist mingid majutused ja Airbnb-st , lihtsalt et saada aru , et umbes , mis seal elamine maksab või kuidas see üldse välja peaks nägema ja nii ja naa . ja mul viskas lambist ette , no põhimõtteliselt oligi , kui ma vaatasin Hispaaniasse , ma vaatasin enam-vähem , ma ei tea , 1500 eurot kuus näiteks , sa saad siukse korteri kuskile ilusasse kohta , on ju , nagu üürida . ja siis mul lõi ette lambist Bali ja 1500 euroga sai põhimõtteliselt nagu eksklusiivo villa , koristajad , teenindajad , mingi kõik jutud , on ju , mingi basseinid ka mega eksklusiivos piirkonnas , on ju , siis mul oli mingi . mul on valida korter või villa , siis mul mingi , et oota , aga miks me sinna Hispaania , siis me võime tegelikult Balile ka minna , vaata ja kuidagi . sealt me hakkasime nagu rääkima ja see oli nagu üks suur unistus nagu . kuni mingi momendini oli see , et aga mida me vahime , et nagu  vaata , me kogu aeg elame selles , et kui meil justkui umbes tekib mingi vaba aeg või mingi ressurss või umbes aeg ei ole veel õige ja blablabla bla, bla, ja siis me mõtlesimegi , et okei , et kuna noh , Raiksil on laps ka , on ju . et tema nagu lükkas ka enda unistusi nagu lapse pärast edasi . siis mõtlesime , et aga tal on laps ka parasjagu sellises vanuses , et kui nagu mitte nüüd , siis nagu millal , vaata , ja kuna meil vanused on ka sellised , et no ütleme niimoodi , et meil ei ole plaanis lapsi saada . aga tegelikult vanused on ju sealmaal , et tegelikult kui me nüüd ei lähe , no millal siis me veel läheme ja siis noh , parasjagu muidugi lendasid neid ju need Covidid sisse , mis iganes asjad on ju , aga siis noh , seda momenti ma veel mäletan , kui põhimõtteliselt . noh , kõik riigid löödi juba lukku ja kinni ja siis meil tekkis ka vaata see hirm , et kuidas me nüüd lähme ja pärast ongi , pärast istud kuskil kuradi kolmandas riigis kinni blablabla . ja siis mõtlesin , et okei , aga selle Covidiga nüüd selline case , et ega me ei tea ka ju , millal see ära lõpeb , et võib-olla noh  kui noh , kui see ju suur laine tuli peale , siis oligi , et me ei teadnud , võib-olla see kestab , võib-olla meie järgmine elu näebki niimoodi välja . ja siis me istume lihtsalt seal , ma ei tea , Kristiines 2-toalises korteris lihtsalt kükitama ja mõtleme , et oo , oleks võinud ju minna , vaata . ja siis kuidagi sealt käis nagu mingi pauk ära ja ma mäletan ühte korda veel , kui noh , me saime ju sõpradele nagu serveerisime ka selle mõtte ära , et meil on nagu mõte , on ju , et teekski pulmad ära , siis ju läheks , on ju . ja siis sõbrad olid ka kuidagi , nagu lihtsalt , et nii äge , Kaisal , Raiksil nii äge mõte , paneme neile mingi umbes mingi plekki kõrvale ja et nad saavad , jaa . aga siis oli , minul nagu kerkis kohe see hirm , vaata , et oota , nüüd see on ju official . nüüd nagu , kui inimesed juba koguvad raha enam-vähem , vaata , siis nagu . oota , nüüd me peame , nagu enne see oli ikkagi nagu ju unistus , vaata , et räägime ilusaid asju , vaatame . aga nüüd nagu pekki , nüüd peabki hakkama minema , vaata . ja see oli nagu , see on jälle mingi hirmus koht , et samamoodi nagu abielugi , vaata . et ma mäletan nagu, vot noh , Raiks on ju unistuste mees , päriselt ka nagu unistuste mees kuubis on ju , sa tahad temaga abielluda , nagu kes ei tahaks , on ju , nii . aga lihtsalt vaata , kõik sellised nagu tähtsad lükked , nagu ma mäletan siiamaani mingi paar päeva enne nagu abiellumist on sihuke tunne , et . täitsa paari ka ei saa , vaata . nüüd see saab ju , sa oled sellest unistanud kogu aeg , vaata , ja nüüd see saab ju päriseks , aga . mul on , tulevad ju siis kohustused ja mul on nagu . nüüd ma ei saa näiteks , mida ma terve elu olen teinud , on ju , suhete eest põhimõtteliselt ongi , suhe läheb raskeks , mul mingi kott kokku , siobab ka nagu lihtsalt ma ei viitsi , on ju , noh . ja siis nüüd põhimõtteliselt see
mul ei ole enam šiobaka, vaata. Me oleme abielus, ma ei saa enam niimoodi, et sa vihastad mind välja, ma lihtsalt ütlen adios ja löön ukse kinni, vaata. Et nagu siis ma mäletan, jah, paar päevane abielu, mul oli ka mingi kaisa, täitsa pekkis, vaata. Siis hakkad juba põdema nende mõtete pärast, et see tohi ju mõelda niimoodi, vaata. Et see tohi ju kahelda, et kui sa kahtled, siis kas see asi nüüd see õige? Mingi saad aru mingi. Ja ongi nagu, see oli nagu nii crazy, mis ma siin peas toimus, vaata. Et nagu loomulikult elu parim lükke üldse, aga lihtsalt sa kardad nagu seda teadmatust või ongi see, et noh, ongi, kui sa paned kohvriga kokku ja sa lähed kuskile, ongi, ma ei tea, Palile või Taisse või kus sa lähed, mis nüüd nagu saama hakkab? See nagu ei tea ka, vaata. Ja see on ju jälle, see ei ole safe, see on ohtlik, vaata. Ja sa hakkad niimoodi nagu friisima kohe. Et see on nagu crazy, et ongi, ma olen nagu läbi, ongi läbi abielu, läbi selle reisime, sellest enda kohta, enda hirmude kohta saan niimoodi nagu tagasisid, et tegelikult mul on nii palju neid. Ja kuidagi, minu jaoks ongi hästi suur murdumine olnud see, et ma kogu aeg olen olnud enda arust sekinne ja noh, ma ei karda midagi, raud naine. Mul oli kunagi lemmik ongi see, ma olen Abneri ka isa, vaata, löön vastu rinda, mingi, ma ei karda, mul jumala umbes maailma valle, mul jumala savi, bla bla bla. Ja siis hakkad aru saama, et täitsa pekkis, sul on tegelikult nagu nii palju hirme, nii palju asju, mis tulevad nagu iga sammul kohe üles, et sa ei olegi nii kõva aita, vaata, nagu ei olegi ja siis endale tunnistada seda, et tegelikult ka nagu ei olegi nii raud naine. Et nagu, jama. Aga millal sul see suurem siis selline enese avastamise periood üldse hakkas või kuidas hakkasid siis vaatama enda sisse ja nende hirmudega silmid siis seisma? No mina ütlengi täpselt see moment, kui kohver sai kokku ja sai lennuki peal astutud. Ehk siis, noh, algus on ikka Bailas Morenas, lähed sinna, algus on ju nagu simma, oi kui tore, ma olen nüüd jõudsimegi Taisse esimesel pauguna, vaat oo kui äge, vaata, noh, algus on nagu ongi see nagu puhkuse, nagu see režiim on peal, vaat oo äge. Aga see on, et okei, et aga tegelikult nüüd nagu umbes, me oleme siin nüüd, meil olid nii-öelda mesinädalad, on ju, okei, kuu aega seal umbes kõlgutad jalga, oled niisama ilus, on ju, okei, nüüd on vaja hakata nagu päris elu selles suhtes elama, et nagu elu sisse seadma, kus ma siis elan, mis on mõistlikud valikud, mis ei ole, kuidas mingi raha tekitada ja nii edasi, vaata. Ja see ka tegelikult, et sa avastad, et sa täiesti üksinda ju. Sul ei ole seal ju mitte kedagi, mitte ühtegi enda inimeski, näiteks kui siin on see, et sul flipab katus ära, näiteks sa lähed enda parima sõbranna juurde, sa räägid tühjaks, on ju, siis nüüd sa oled, okei, sa oled Tais, sul on palmid, sul on ookean, kõik on ilus tore, ja siis kõnnid seal üksinda mööda ookean järgt, vaata, siis sul on mingi, okei, äge, mis nüüd nagu? Mis edasi saab, jah? Mis edasi saab, vaata? Et nagu, et sa just kui nagu enda peas paned selle pildi, et sa lähed nagu sinna ilusasse paradiisi saarele, et siis elu ongi automaatselt paradiis ka ju. Et nagu, aisa saad aru, et okei, nagu palmid on, kõik on, värgid, särgid on, tühitunne on ikka sees. Kellegiga rääkida ikka nagu pole ja nagu, noh, minul oli hästi suur tegelikult olema ausalt see identiteedi värk ka, et kui ma Eestis justkui olen keegi. Inimesed teavad mind, vaata. Sa oled seal täiesti mõtetu blondiin, nagu kõik need ülejäänd seal, vaata. Nagu sa ei ole mitte keegi, nagu mitte keegi, vaata. Ja kõik, mis vahet ei ole, mida sa siin Eestis ju teinud oled või kuhu sa jõudnud oled või. Sa oled Tais, see blondiin seal rannas, kes kõnnib ringi, sa oled mitte keegi. Et siis nagu osrais kohata, et kuidas sa nagu sellega ära diilid, vaata. Et ikkagi nagu, siis ma saingi aru, et mu ego vajab täiega nagu sellist nagu kiitust ja paitust ja sellist tähelepanu ja mida kõike ei mult võeti ju see ka ära, või noh, võeti ära. Ja siis andsin selle vabatahtlikult ära, ja jällegi taaskord kasulik, et sa tegelikult oledki null. Sa tegelikult oledki null, vaata. Et algus see nagu täiega nagu litis kuidagi nagu, noh, panniga näkkus on otses mõttes, sa oledki null. Samas mingi moment siis oli jälle nagu vabanemine, vaata. Sa oledki null. Nagu äge on olla null, vaata. Et samas nagu keegi ei teagi midagi, et noh, tänasel päeval näiteks on see, et noh, ala, kui ma olen Selveri poodi, on ju, siis tegelikult ma pean ikkagi nagu juuksed ära kammima sellepärast, et seal mingid inimesed näevad mind, mingid inimesed tulevad juttu rääkima ja sa päris kaltsi saa nagu välja näha, on ju. Aga siis Tais näiteks on reaalselt see, et sa tõmbad kroksi jalga ja sa võid sõna otses mõttes täiesti peer olla, vaata, ja see nagu nii keegi ei tea sind, ja nagu nii sa oled null, vaata, et see on nagu jälle sõike, vaata, see on nagu huvitav, aga jah, sõike nagu, noh, ilmselgelt nagu ongi, vaata, sa paned inimese nagu ebamugavasse, noh, reisimine on ebamugavus, on ju, täiega ebamugavus ja Tai on ju ka, see on ikkagi kolmas riik ja nii edasi, nii edasi, ja siis kui sa lõpuks umbes, okei, sa algus seal ja nagu kulutad ja siis sa vaatad, et ossa raiska, aga tegelikult on vaja nagu sissetulekut ka teenida. Aga kas Kaisa Fitness juba toimis siis, või? Jaa, Kaisa Fitness õnnest toimis, jaa, aga siis tulevadki vaata sellised asjad näiteks, et Raiks ju näiteks töökohana, ta töötas ju koha peal siin jõusaalides, on ju. Personaaltreenerina, ehk siis noh, Raiks siin see, kui tema tuleb Eestisse, siis põhimõtteliselt on ajad täis, sest ta on siin keegi, kõik teavad teda. Kui sa oled Taisse, siis sa oled null, on ju. Ehk siis sa võid ju sinna jõusaali minna, kus sa kliendid saad? Miks üks, no, nagu põhimõtteliselt Tai inimene, tal pole raha makstagi, vaata. Ehk siis, kuidas sa jõuad siis kuskile mingisugustele turistide juurde, vaata. Miks peaks kuskilt ongi, ma ei tea, USAst Taisse sõitnud turist näiteks sinu juurde trenni tulema? Sest kes sa oled selline, vaata? Mm-hmm. Ja siis need asjad jõuad kohale, et assa raisk, vaata, et
ma pean siin ennast ju nagu räigelt üles töötama ja ilmselgelt nagu see lõi ju meie suhtesse ka nagu hästi palju pingeid vaata . Et nagu sa saadki aru , et os raisk , et sind ei oodata siin kaks kätt nagu lihtsalt laiali , et tule , tule on ju . Et crazy , et vau wow. . no nagu vau wow, päriselt , et see Tai oli lihtsalt mega , nagu meie suhtele mega raske aeg . Ja kõik ja näiteks üks asi , mis ma sain enda kohta teada , oli see , et no alguses läksimegi , võtsime endale suure , suure privaatvilla , saad aru , meil oli mingi 4 tuba või ? nagu ja sest mul noh , vaata noh , anyway alguses oli see ka , et noh , et me ju tegime pulmad , on ju , davai , nüüd meil nagu noh . mesinädalad , värgid , särgid , on ju , aga noh , ongi , kui argielu kütab sisse , siis sa oled davai , sa oled enda mingis jõhkras fancy villas , saad aru , see villa oli reaalselt selline , et nagu fucking see pikatas päriselt vaata . sul on , aga no muidugi sul on kõrged müürid ja kõik asjad ees ja siis sa oled seal enda kindluses . Ja sa oled seal enda kindluses siis kahekesti . ja see on nagu tore , see umbes , aga ikkagi umbes hommikul päike tõuseb ja siis sa teed enda asjad ära ja siis on mingi okei okay, . ma olen nüüd enda kindluses , kena . aga üksik on alla ju . täiega üksik on alla , mis me teeme nüüd siin nagu , oleme siin teisel pool maakera , kahekesti , ilus , tore , mis teeme siis ? Ja nagu saad aru , lihtsalt see on nii crazy ja võimust nagu me olimegi seal ju 24/7 siis kogu aeg ju koos ka on ju . ilmselgelt seal tekivad mingid , ma ei tea , mis asjad on ju . et siis mul jõudiski kohale see , et kuidagi mu enda peas oli ju see , et nüüd me abiellume nagu . suhe on kindel , kõik on ilus , tore on ju , oi kui äge , me armastame üksteist . ja siis saad aru , et oh sa raisk , vaata . nüüd on vaja hakata nagu suhtes tööd tegema , nüüd hakkab nagu sihuke tööpõld pihta , et täitsa pekkis nagu  see on nagu mingisugune nagu sihuke tunne , et ma olen nagu vales elanud , vaata , et nagu kuidagi . on ju selline tunne , et umbes davai , abielu , kõik on tore . said tänu alla ära , jah . see lihtsalt nagu toimib ja see lihtsalt ei toimi . nagu ja täpselt , kui sa paned inimesed nagu ebamugavasse olukorda , siis hakkavad tulema üles . kõik tuleb ülesse . kõik tuleb ülesse . nagu siis nagu hakkad nägema ka , et oota , et noh  justkui , et tegelikult me oleme , no mina olen täpselt samamoodi see väike hirmunud väike tüdruk , on ju . Raiks on samamoodi see väike hirmunud väike poiss , on ju . ja siis hakkad nägema , et oh sa raisk , vaata , et tegelikult . tal on ka nii palju jampsi , millega tegeleda , mul on nii palju jampsi , millega tegeleda , aga tegelikult tahaks nagu talle kaisu ära pugeda , et nüüd umbes umbes ma ei tea , lohuta mind , tegele minuga , aga siis sa saad aru , et tal on ka mingi jama , vaata . et siis on nagu  tiksud seal , mõtled , püha Jeesus ja siis hakkad ju täiega kahtlema kõiges , vaata , miks me siia üldse tulime . mida me siit lootsime , et see Tai oli meie jaoks kõige raskem nagu koht üldse . kaua te olite seal kokku ? me olime 6 kuud , ma Taisse läksime ka puhtalt ainult sellepärast , et kui me tegime pulmad ära , siis enne pulmasid me hakkasime . me tegime juba ja Balile tegime need viisad ära ja asjad , aga siis tuli ju see Covidi aeg ja Bali löödi täiesti lukku . ja see oli nagu see moment , et oota  pulmad said tehtud , meil on nagu Eestis kõik asjad ju maha müüdud , meil pole mitte midagi siin , vaata , müüsime kõik asjad maha . nii , kohvrid on põhimõtteliselt koos ja Balile me ei saa . ja siis oli nagu mingi ossa reis , mis me teeme , vaata . ja siis oligi , siis ma põhimõtteliselt vaatasin , okei okay, , ainuke koht , kus me saime minna , oli Tai . ja siis , aga no see oli ka mingi normaalne komajant . seal olid ju need isolatsioonihotellid ja kõik asjad ja see , seal tulid mingid eritingimused ja ma mäletan , saad aru , ma nutsin , oota , issand , see oli nii haige . ühesõnaga  justkui nagu oh, hakkad ajama neid asju , kuidas siis nagu ongi mingid viisad ja sissesõidu , ma ei tea , mis asjad ja siis tulid mingid Covidi eritingimused ja siis sa pidid neid mingi Tai poolega kinnitama ja ma ei tea , mis kuradi Eesti poolega kinnitama , et nagu tegelikult see Covidi ajal nagu . mitte keegi ei reisinud ja see oli täiesti nagu appi , on ju . ja siis ühesõnaga seda paberimajandust oli nii palju ja mulle saadeti kogu aeg tagasi seda , et ei jälle kuskilt on mingi linnuke puudu , kuskilt on ma ei tea , mis asi puudu ja saad aru , ma lõpuks . nutsin seal keset elutuba niimoodi , et täitsa pekkis , lihtsalt laske mind kuskile nagu , kuidas see asi nii keeruline , et nagu . siiamaani on elu nii lihtne , et sa ostad lennukipileti , sa lähed , vaata . ja nüüd sul on mingi paberimajandus , käi , kinnita , tee , ole , vaata , maksa jälle kuskile sinna . Oh my god ja siis ongi noh , ühesõnaga siis lõpuks jõudsime kuskile isolatsioonihotelli ja mida kõike ja nagu see oli lihtsalt ja siis me noh , me enda peas mõtlesime ka seda , et okei okay, , et . me oleme seal Tais täpselt nii kaua , kuni Bali tehakse lahti , et Tai on nagu Balil nii ligidal , on ju , et siis lihtsalt lendame . ja põhimõtteliselt oligi , kui me olimegi 6 kuud seal ära olnud . ja siis oli jah , tuli see uudis , et Bali läheb lahti ja siis seal oligi veel omaette ooper . no jälle Covidi aeg on ju , ühesõnaga alguses öeldi , et davai , Bali tehakse lahti , et siis sa pead olema 3 päeva isolatsioonis kuskil hotellis , vaata. No, davai, sobib. Ostsime piletid ära. Tegime jälle viisad ära ja muidugi no okei okay, , see Bali kohaga oli sama case kuidagi . ma veel lasin , saad aru , ma lasin sõbrannal kaarte panna , et kas see on nagu õige otsus , sest ma räägin , Tais me kuidagi . kõik oli nii raske ,
nagu reaalselt oli raske. Muidugi ilmselgelt inimesed vaatasid kõrvalt, et te olete juba olmeal, teil on kõik nii super jeevata. Tegelikult see oli meie suhte jaoks nii raske aeg, see pool aastat oli nagu ainult üks jama ja teist jama tagavata. Ja siis ma veel enda peas mõtlesin, kas, on, kas tegelikult on õige mõte sinna palil üldse minna. Ja äkki peaks ikka Eesti tagasi tulema mingid sellised mõtted. Aga siis leppisime kokku, et ei lähme ikkagi. Aga ühesõnaga tegime enda need paperid ja asjad ära. Ja siis päevalt kogu aeg tingimused muutusid. Ehk siis meil oli põhimõtteliselt nädala aja pärast oli lend. Ja siis seal hakkas tulema, ei, isolatsioon nüüd 6 päeva, ei, 9 päeva. Sa tulema, me olime niimoodi, et mida nagu, mida fakki vaata ja need isolatsioonihotellid olid ainult välja valitud hotellid, maailma kõige kallima hinnaga ja ühesõnaga lõpuks tuligi see päev, kui maksin minema, siis tuli see tingimus, et on 11 päeva isolatsioonis. Wow. Ja siis isolatsioon tähendas nagu, kui tais isolatsioon oli see, et sa said ikkagi väljas ringi käia, nagu hotelli territooriumil. Siis seal oli reaalselt see, et sul on sinu hotelli tuba isegi akent ja või lahti teha. Ja nagu mitte, nagu, ja kujuta nüüd ette seda, kujuta ette seda. Kaks kulturisti siis on ju, kes on nagu haigelt aktiivsed inimesed on ju, kogu aeg trackivad, mida nad söövad, Ja nüüd nad lähevad Jakartasse 11 päevaks isolatsiooni hotelli, kus on fixed menu. Sa ei vali seal mitte midagi ise on ju, nagu, me, nagu, ühesõnaga, me ei sööb see sellist asja, ühesõnaga. Elu panid korrib paika lihtsalt. Nii, ja sul on 11 päeva lihtsalt ühes toas. Ma tahaks teada juba, et 11 päeva ühes toas, kuidas tavaline inimene hakkama saab, sest nagu sa sööd üks närvid peast ära vaata, 11 ööd päeva vaata, okei. Okay. Aga siis ongi, et me, kuidas me trenne teeme ja asju vaata. Ja siis me võtsime muidugi endale kõik need keksukummid ja kõik asjad kaasa, mida seal teha, aga nagu... Kui sa oled kulturist, no mida sa selle bootybantsiga teed nagu reaalselt, vaata, mis sa teed. Aga ühesõnaga, kõige jõhkramasi oligi see, et kui me jõudsime sinna Jakartasse kohale, kõik oli ilus tore, noh, lennata oli väge, privaat lennuk, selles mõttes me olime ainsed inimesed pardal, on ju, ja COVID aeg vaata, mitte keegi ei lennanud, on ju, üli kõva. Jõuame sinna Jakartasse, muidugi see oli esimene kultuurisokk, et no, kui seal Tais oli ka okei, kolmas riik, on ju, et veits on nagu sõike must ja mis iganes, no, Jakarta oli täitsa pekkis, vaata, ma ei läheks elu sees sinna, nagu reaalselt, kui ma bussist juba vaatasin seda, mis seal toimub, mul mingi, mida, äkki ma loodan paljon parem, vaata. Aga me jõudsime sinna Jakartasse hotelli, mina veel pukkisin mingi 4+ tärn hotelli, see oli, maksis meile see 11, seda, ma isegi mäleta täpselt seda summat, aga alla see 11 päeva oli selline, et ma võiksin, ma ei tea, 3 kuud elada kuskil eksklusiivos, vaata, no põhimõtteliselt, no ma ei mäleta täpselt summat, aga ala 11 ööd päev oli võibolla mingisugune 4000-5000 eurot või? Midagi, mida? No, see summa oli täiesti aju vaba, vaata. 4500 eurot? Ja sa lähed ühte tuppa, vaata. Sa lähed ühte tuppa, millest sa ei saa väljagi. Aga seal alles pull hakkas pihta, kui põhimõtteliselt nagu lubatud oli ju see, et sul on seal tuba nagu puhas ja ilus ja ikkagi 4+ tärni on ju kõik jutud, mingi ilus hotell, kõik värgid, pildid on kenad. Ja saad aru, kui me juba siin hotelli jõudsime, siis ma vaatasin, no esiteks top nagu suitsu ais igal pool. Aga okei, seal on vaata ju fine, sa võid suitsetada igal pool, okei. Ja siis meil, kui me kohvritega jõudsime lõpuks meie tuppa, saad aru, ma tegin ukse lahti ja see oli täpselt selline tunne, nagu just oleks keegi seal suitsu tõmmand. Nagu lihtsalt sa lähed sisse, sul on mingi wow, mis nagu wow. Ja siis hakkasin, vaatan seda nagu seda põranda katet, igal pool suitsu, nagu augud, igal pool ma mingi mis asja, sa astud sinna tuppa. Saad aru, see oli nagu saad aru, nagu oleks mingi nõukogude liit tuld, vaata, nagu reaalselt kõik need tiimanid ja asjad olid nagu süksed, nagu, saad aru nagu, no ei tahasin istuda ka, süksed tunnes, et määrid riided ära, vaata. See oli nagu nii crazy, vaata, ja siis ma veel hakkasin sa protesteerima enam, et oota, päriselt ka siin on selline suitsuais, nagu kuidas ma saan siin olla, mul nagu pea hakkas valutama sellest, aga noh, see on isolatsiooni hotell, mida sa seal valid, sõjaväelastega ju veel siin nagu viidi sinna, mida sa seal protesteerid, vaata. Ja siis põhimõtteliselt me jõudsimegi sinna tuppa, meil oli raisiga niimoodi, et täitsa pekki saata, nagu jälle täitsa pekki saata, nagu täitsa pekki, oleks meil kasvanud vähemalt ilus tuba, meil ei ole seda ka vaata ja nagu umbes seal mingi veekraanid ei töötanud normaalselt ja noh, sa tulles oli täielik peldik, sorry, täielik peldik on ju ja siis hakkasid meile tulema nüüd need toidukorrad. No see oli, saad aru, ma pean ingama sisse välja korra, saad aru reaalselt. Ühesõnaga kõik need toidud olid mingisugustes megapakendites on ju ja põhimõtteliselt toidukord oli ala, noh, 3 korda päevas toitlustamine ja kes vähegi mind ja Raiksi jälgib, siis teab, et me sööme ikka palju ja me sööme ikka väga palju on ju. Ja põhimõtteliselt meil tuligi niimoodi, et ala näkku oli selline ala, näiteks hommikusöök oli mingi 2 viinerit, siis oli seal mingi ala mingisugune praekartul, näiteks ütleme noh, mingi 2 lusikatäit praekartulit ja show vaata. Siis me vaatame ja siis mingi, peab mingi biskviiti sa iga asja kõrvale vaata. Siis me vaatame Raiksi ja seda esiteks, nagu ma ei söö mingi vorsti vaata või mis asja, okei, seda praekartulit, no see oli ka mingi õlistilkus vaata, mul mingi, okei, sa enda peas vaata, nagu kulturist hakkab kohe mõtlema, oota, kus ma valku saan või mis asja vaata, ja mina seda vorsti ei söö, enju, andsin enda vorstid Raiksile ja sõingi seda kartulit, okei, ma ei tea, äkki lõunal tuleb midagi paremat, enju. No lõunal põhimõtteliselt mingi sama case vaata, et seal ei olnud isegi nagu mitte ühtegi kvaliteetset asja taldrikul üldse, nagu mitte ühte asja vaata.
siis mul reaalselt mul oli kõht juba nii tühi, et selles mõttes ma sõin ära mingi kaks lusikatäit wow. kartulit vaata. Nagu ma olen harjunud sööma, ma ei tea, kilo toitu korraga reaalselt vaata. Ja siis mul oli kõht nii tühi, mõtlesin täitsa pekkis ja siis oligi kui õhtul tuli ka mingisugune, tuligi mingi koogik enam vähem ja tass teed on ju. Mul mingi mida nagu, no saad aru, see ei ole võimalik lihtsalt, see ei ole võimalik vaata. Ja siis ma reaalselt, ma helistasin selle, algus ma kirjutasin hotelli managerile vaata ja siis ta põhimõtteliselt kirjutas mulle, et noh, sorry, aga see on isolatsiooni hotelli, see on fixed menu ja niimoodi on, näin ja siis lõpuks oligi, ma võtsin ta numbri ja ma lihtsalt helistasin ja ma nutsin telefoni otsas reaalselt, sest mul oli kõht nii tühi, nagu nii tühi ja no Raiks on sõike, et tema kannatab kõik asjad ära, ta on sõike hea inimene vaata, aga mul reaalselt, no mul on kõht nii tühi ja ma tahaks süüa kasvi nagu ükskõik mida, palun saadki mul kasvi tooreid mune, mul jumala soi, mul kõht nii tühi päriselt vaata. Ja siis ma väljas, ma helistasin ja ma nutsin ja mütsin ka, et saad aru, ma ei taha mitte midagi, palun lihtsalt, tooge kasvi, unustage see minu see toit üldse ära, mul ei olegi seda vaja, lihtsalt palun tooge mulle kolm korda päevas lihtsalt keedetud muna ja riisi näiteks. Päris, aga ma ei taha mitte midagi muud, lihtsalt andke mulle mingi puhast normaalset toitu, vaata, ja mulle juba mingi kõht valutas, kõht keeras, no mu keha ei ole harjunud sööma sellist asja, vaata. Ja siis lõpuks oligi kolmandast päevast, ja ühe päeva pidin veel sööma seda hotelli, seda plausti. Ja siis kolmandast päevast meil hakkaski tulema siis lihtsalt nagu ainult keedumuna ja ainult riisi vaata. Aga tollel momentil see oli nagu, fuck yeah, mul on keedumuna ja riisi vaata, nagu mul on keedumuna ja riisi. Aga siis noh, oligi vaata, ja mingi kolm, noh, umbes sööd selle keedumuna ja riisi kolm korda päevas, ja siis tuleb järgmine päev keedumuna ja riisi kolm korda päevas, ja lõpuks on see, kus see keedukord ja muna ja riis tuli, mul mingi täitsa pekkis, ma ei taha süüa seda vaata, nagu lihtsalt kõht on tühi, aga seda ma ei... No, ma ei taha vaata. Mis asja? No jaa, ja siis me sõimegi seda keedumuna ja riisi lihtsalt ja siis nagu, ja siis ongi, sa riitsad seal teha enda trenne, ainu, aga sa, selle keksu kummiga sa ei tee mitte midagi, seal võid teha ju mingi planke ja ma ei tea, mis asju, siis me algus nagu üritasime ka vaata, aga lõpuks oli ikkagi see, et persena vahet ei ole, nagu lihtsalt ma ei viitsi enam midagi teha, võtsime Netflixi lahti ja lihtsalt vahid seda Netflixi, sul on kõikides asjades nii koblaka sees, söögipausi, noh, söögipaus on nagu see päeva tipp, et vaata, jes, midagi, sest seal ei toimu ju mitte midagi, vaata, sa oled ühes toas, sul ei ole mitte midagi. Ja väljas ei võinud käia. Ei, nagu, aknast nägid välja, vaatsid, aa, okei, okay, bassein on olemas kõik asjad, vaata, ja siis need kohalikud seal käisid, vaata, vaatad, kõik seal suplevad, vaatavad päikest, vaata, ja siis mingi sulle, jee, ma olen siin, okei. Okay. Aga siis ühesõnaga, sa laksid toimuma hästi naljakad asjad, see isolatsiooni hotell oli juba selline, et ma mõtsin, et noh, aala, põhimõtteliselt minul ütles tervis täiesti ülesse, nagu nii ülesse, et mul, noh, see võis olla ka muidugi toidumürgitus, ma ei tea, vaata, aga lihtsalt mu tervis ütles niimoodi ülesse, et no põhimõtteliselt kõik kaugud, kus midagi sai tulla, ma lihtsalt no mitte midagi sees ei püsi, lihtsalt kas oksendad või oled toaletis, oksendad või oled toaletis ja niimoodi vaata, mitte jood vett ka oksendad selle välja, lihtsalt nagu jumala kreisi vaata ja nii haige ka välja, siis ise veel paanikas mõtled, et põhimõtteliselt 11. päevaks sul ei tohi olla juba palaviku. Muidu see, muidu pikeneb see kordi karantiin sul vaata, sul on mingi, ma pean saama terveks, sest muidu on nagu oh my god vaata ja iga päev meil tehti neid ju koronateste kogu aeg, jälle kordi pulk ninna, igal hommikul jälle koronatesti aeg, iga hommik ja, see oli, saad aru, kui ma tagantjärgi mõtlen, issand jumal vaata. Nagu, ja sa maksid sellest mingi 14 tundi. Saad aru või, ma siia ma mõtlen, oh my god, aga no see oli unistus, mis ma tahtsin vaata ja nagu, ühesõnaga, kui lõpuks tuli see 11. päev vaata, siis lihtsalt nagu, aasta vahetus jäi ka sinna sisse veel. See oli liiga, oi, see oli liiga lihtsalt. Noh, sa karantiini hotellis nagu oleks tahtnud siis kas, et noh, tähistaks kuidagi aasta vahetust vaata, aga seal ei toi, sa ei telli endale tuppu šampanjat vaata, lihtsalt nagu sorry, sul on jälle sinu keedumuna ja riis ja vaatad siis aknast ilutulestiku. Samas oli selles mõttes äge, et me olime ja Karta kesklinnas ja see ilutulestik oli päris võimas. Aga siis vaatad, seal nina vastu akenda, nagu see sellega see lihtsalt nagu jõulud jäid ju sinna sisse kõik asjad vaata. Et noh, siis vaatadki enam wow. Ja mingi Instagramist vaatad, kuidas kõik tähistavad umbes, oh, istume ümber kuusebu, elu on ilus, sööme siin seapraad ja meil mingi fuck yeah, muna ja riis vaata. Ja aastavahetus tõrselt samamoodi. Ja. Et see oli sükkene päris kured ja huvitav. See jääb meelde. See jääb meelde. See jääb teiega meelde. Aga noh, kõige olulisem tegelikult oligi see, et 11 päeva sellistes tingimustes me ei mellu. Nagu me isegi vist ei tülitsenud seal. Sest lihtsalt, meil oli lihtsalt, et meil oli kopp nii ees. Nagu lihtsalt nagu, sa, hommikul teed Netflixi lahti ja lihtsalt mõtled, et okei, saadame selle päeva nüüd mööda lihtsalt. Nagu lihtsalt saadame päeva mööda, tavai, järgmine päev, jäs, näe hommik, saadame päeva mööda, näe on õhtu, saab magam minna, tuleb järgmine päev, näe nii palju päevasid veel, vaata. Nagu oleks vangis, vaata, oleks tahtnud seina peale rista tõmmata lihtsalt. Et see oli sõike huvitav, jah. Aga noh, siis oligi, sest sealt lõpuks jõudsime siis palile, nagu mu sünnipäeva päeval. Yes, mul 4. jaanuar sünnipäev. Ja siis see oli juba, noh, yes, vaata, ma saan liikuda, ma saan õhku ingata, oli päris nagu mõnus, sest no ei olegi seda suitsuaisu toas, vaata. Et ma jäätan seda inge tõmmet, kui me saime välja, see oli nii crazy, see oli nii äge. Nii veider mõelda, jaa. Väga crazy. Aga siis tuli pali ja siis oli äge. Siis oli äge, nagu lõpuks ometi ja sa said liikuda ja see oli nagu,
selles mõttes see meie reisimise aeg oli ka ülikõva, et näiteks, noh, ma ei ole Tais mitte kunagi varem käinud ja meie läksime sinna, kui oli ju COVID aeg, seal ei olnud turiste. Oi, kui mõnna. No täpselt. Me käisime kõik kohad läbi randades poolt inimesi ja tegin neid stoorisid ja asju ka. Mul kõik sõbrad kirjutasid, mis asja. See on ju peatänav. Osalt seal ainuke inimene seal peatänaval. Mul mingi jää, et nagu, kõik kohad on kinni vaata. Aga mina nagu, vaata, mul savi minust las kõik kohad olla kinni. Ma nagu nii pidu ei pane välja, see keeb mul savi vaata. Ja selle mõttes me käisime Tais, kõik vaatamise ääres, kõik lihtsalt niimoodi ära, et sa jalutad läbi vaata. Privaat. Ja Palil täpselt samamoodi ju. Pali oli ju, nagu nii-öelda just turistile lahti tehtud, aga need tingimused ja need kõik asjad olid nii karmid, et mitte ükski turist sinna ei läinud. Ehk siis nagu turiste polnud mitte midagi polnud. Sul ei olnud mingid liiklushorde, mitte midagi. See Pali oli nagu amazing vaata. Ja sa hakkad seal käima nagu mingi, ma mäletan siia maani, kui ma suu lahti. Me käisime mingisugustes nendes, mis see waterfall on siis? Kosed ja asjad. Ma lihtsalt vaatan suu ammulid. Sa oled ainuke seal vaata. Mingi suur koss, sa oled ainuke. Ka seal kose all vaata mingi mida, sõidad rolleritega ringi, kõik teed on vabad, vaata lihtsalt suured riisipõllud, siis sul oli küll mingi, mis asja, nagu, sa oled nagu filmis vaata, nagu nii äge, see kõik on nagu nii tuus, aga noh, selle Paliga lihtsalt lõpuks oligi see, et noh, miks me sealt nagu, miks see Pali unistus läbi sai, oligi see, et lihtsalt Pali tehti ju täiesti lahti ja see Pali muutus nagu põhimõtteliselt, me käisime vahepeal Eestis, no vaata Palil, mis on, kaua me seal olime, mingi aasta äkki midagi või? Ja siis me käisime vahepeal Eestis ära ja see moment, kui me käisime Eestis ära, olime kaks kuud siin ja läksime tagasi. Siis mul oli sükka tunne, et mis selle, nagu, saadulis ei ole see Pali, kus mina ära tulin. Nagu kõik oli rahulik, vaikne, normaalne ja nüüd see on nagu mingi turistipommata. Ja kui me jõudsimegi sinna tagasi, siis me põhimõtteliselt oligi Raiksiga vaatsime üks otsa, et see värk on nüüd küll lõppenud siin. Et nagu me, see ei ole see, ma ei taha elada turisti mekas, nagu see ei ole see koht, kus me elada tahan päriselt. Wow. Ja, aga siis oligi nagu need mõtted hakkasid tulema, et okei, et aga mis me siin edasi teeme. Me olime seal ka ju ära teinud kõik need no, elamisload, kõik asjad vaata. See on samamoodi jälle mingi retsplekk alla. Me olime enda villa ka ette ära maksnud. Ehk siis enne kui me Eestisse tulime, me tegime veel aastase villa lepingu. Sest noh, me saime niivõrd nagu hea innaga, et ta vai aasta ette. Ma veel nagu korra mõtlesin selle peale enne, kui me nagu allkirjad alla panime vaata, et kurat, et aasta on ikka päris pikk aega. Ja. Aga noh, kui me tulime sealt justkui ära, siis tundus, et kõik on nagu fine. Aga nii kui tagasi läksime põhimõtteliselt mingi ja siis sul ongi mingi, kõik jälle mingi elamisload on tehtud, on ja mingi villad on ette makstud, on ja siis mingi, ma ei taha siin olla. Ma ei taha olla siin nagu päriselt oota. Ja nagu Palil jõudsidki kohal jälle sellised asjad, et noh, minu jaoks on hästi oluline näiteks see, et ma saan nagu liikuda. Lihtsalt sa astud enda toast või villast või kus iganes välja, sa saad liikuda, aga Palil ei ole kõnni teid, on ja. Eks siis nagu, kui sa tahad kuskil samme teha, siis sa pead istuma enda rolleri peale, minema kuskile mere äärde näiteks või mis iganes, aga sa ei saa normaalselt liikuda. Ja lihtsalt kuidagi see, nagu, ma hakkasin nagu nii igatsema neid asja, ma tahaks liikuda vaata. Nagu lihtsalt, et sa astud välja, nagu praegu on, hommikul lärkud üles, pesed ambad ära, sa astud välja, sa liigud ainu. Ja õhk on lihtsalt nagu, saad aru, no vahepeal, no põhimõtteliselt, kui see maski kohustus lõpetati ära, siis oli selline tunne, et aga võibolla ma tahan selle maski edasi käia. Sellepärast, et see õhk on lihtsalt nii, nagu sa ingad seda õhku, sul on nagu, no sa tunned, et sul on nina täis mingit jama vaata. Ehk siis nagu sa hakkad nägema nagu siukseid asju, et oh my god, et Eestis nagu mingid asjad on nii ülikõvad vaata. Või kas see mingi kraani vee joomine. Saad aru, ma olen praegu isa juures niimoodi, ma lihtsalt rippun kraani otsa saata. Sa saad lihtsalt keera vett, sul nagu keera kraani, sul tuleb vesi vaata. Nagu ülikõva, nagu kui äge lihtsalt. Et crazy, noh, Pali ongi siuke vaata. No, nagu kui keegi küsib ka, et kas ma soovitaks minna või niimoodi, loomulikult, kas või näiteks mingiks, ma ei tea, 3-4 kuuks idekas, maailma kõige ilusam kohta, kui päriselt ka nagu hands down, see on nii super see energia ja kõik asjad, mis seal on ja okei, muidugi sealt hakkas mingi spirituaalne mõelga, muidugi mul reiged pihta, no. Aga ühesõnaga, see on mega äge koht, aga lihtsalt, kui sa oled eurooplane, sorry, sa tahad saada enda mingisugust tingimusi. Ehk siis sa ei lähe turu peale niimoodi, et keegi mingi mees lööb sul 40 graadiga seal mingi kanadel päid maha ja ütleb sulle, näe palun, võta nüüd see ja mine tee kodus süüa sellest vaata, nagu mingi pakku otsas. Sa ei taha sükstesse, nagu ei täpselt, on ja. Sa tahad saada enda mingid asju ja siis nagu seal ei ole näiteks mingid piimatooteid näiteks, mis on minu jaoks täiesti nagu, mida ma siis nagu söön, kui ma piimatooteid, mingi kodujuustusid asju, mis asja, mida ma söön siis vaata. Et see on nagu jälle nii teismoodi maailma, on ja. Et seal nagu elada. Aga lihtsalt mingi moment sa hakkad niimoodi igatsema neid mingid Eesti asju, nagu lihtsalt mingid Eesti asju. Et või noh, mitte just Eesti asju, aga nagu Euroopa standardeid, nagu Euroopa standardeid, et kõik asjad ei ole nagu üle põlve tehtud või kas see, et inimesed peavad nagu ajast kinni. Kui sa lepid kellegi kokku, siis ta ei jõua tund aega hiljem ja siis umbes ei vaata sul otsa, et miks sa solmund oled vaata, et nagu mul tuli tegemisi vahele vaata. Eestis on ikka väga kõrge standardid. Nagu megalt ja kui sa oled nagu harjunud, siis sa nagu eeldad justkui, et kõik teised inimesed on ka sellised, aga nagu teised ei ole sellised. Et seal näiteks oli täiesti klassikaline tava see, et sa lepid nagu mingite naistega kokku, et saame näiteks, ma ei tea, kuskil
No ongi saame, ma ei tea, paaris kokku näiteks ja siis saad ainuke, kes seal istub niimoodi. Ja siis tunni jääpärast tuleb järgmine ja siis võibolla tunni jääpärast järgmine ja siis kolmas on mingi, põhimõtteliselt aala saadab sõnumi, et kuule sorry, ta ei saa tulla, neljas ei vaja võisigi sõnumit saata. Nagu lihtsalt ja nende jaoks on nagu see täiesti fine, vaata sorry, mul lihtsalt tuli, mul tuli elu vahele, nagu lihtsalt sorry, aga ma passin seal mingi üksinda vaata, nagu noh. Nii teismoodi inimesed, et kuidagi, noh, tais samamoodi, tais ma ei sõit, noh, üks oluline asi ka, mis mul jõudis kohale on see, et kui tais ma olin põhimõtteliselt seal enda seal kinduses villas, on ju inimesi ümber polts, ma sain aru, et noh, eks algusel ka kindlasti see, et fuck it, ma lähen umbes, olen siin oma ette ja mul ei ole vaja kedagi ja siis kui seal isegi mingi kohaliku teesse kirjutasid, mul oli mingi, mul ei ole vaja mingi teesse, et teise pool maakera vaata, sellepärast me Eestist ära tulinge, ja nagu hello, noh, aga nagu palin mul jõudiski kohale see, et nagu üks huvitav asi, mida ma poolt ka kunagi teinud, oli see, et me võtsime endale sheeritud villa. Et me jagasime teiste inimestega villat ja puhtalt ainult sellepärast, et lihtsalt ma tundsin, et sadru mul on inimesi vaja. Nagu mul on vaja suhed ükskõik kellega juba päriselt, vaata, antke mul ükskõik, kes mul on vaja rääkida. Et sükke, jah. Aga noh, taaskord on ja siis noh, palil jõudis kohale see, et see on küll tore, et sul kellegi rääkida on, aga kui teile sinu inimene, siis lihtsalt sellest pole ka nagu tolku on ja. Et noh, ma räägin, sa lõpuks oledki nagu, noh, ma ise ka naersin seda, et just kui läbi Instagrami või pead ju selline mulje, et ongi Klemm on tonnis ja sa oled ju paradisi saarel ja mis seal viga on ja. Aga sa oled nii üksik ja siis sa kõnnidki seal mööda, et ookean järgi ja siis umbes pisar voolab alle, sa mõtled lihtsalt, et nagu ma olen nii üksi, mida ma teen siin vaata, ma olen lihtsalt nii üksi. Et sõike, täpselt. Aga kuidas te siis Raiksiga ikkagist saite enda asjadega nii nagu hästi hakkama, et te ikkagist teite kokku ja teil on täiega hästi praegu, kui olidki keerulised perioodid? See oli raske. See aitab ka kindlasti, et nagu, noh, Raiks on hästi avatud inimene. Ta nagu, ta tahab hästi palju nagu rääkida, arutada läbi asju, et kui ta oleks selline, noh, mina olen nagu kinnisem. Eks siis, kui tema oleks ka kinnine olnud, ma arvan, siis oleks nagu pauk ära käinud ja me ei oleks asjadega nagu hakkama saanud. Ja. Aga tal oli kogu aeg see, et istume maha, räägime, mis värk on, ja, nagu, mida sa tahad, mida ma tahan, kas me saame kuidagi midagi fiksida, midagi teha. Ja. Et jah. See on jälle täpselt, see võib jääda mulje, et kõik on nagu meil on, kõik on ju lihtne ja kõik on nii ilus ja tore ja päriselt ka nagu me väga palju üksest armastame ja see kõik on nagu, me sobime nii hästi kokku, aga seda jama tuleb mõnikord nii palju üles lihtsalt, et sa ei händli ära seda lihtsalt ja siis ongi siis kaks inimest lihtsalt reageerivad ja nad ei saa hakkama vaata, et sõike, mina olen sõike räme reageerija, minul kahe kurdi kuppel endab laiali, ma hakkan seal mis iganes on ja möllama ringi, Raiks on jälle see, et temale meedib näiteks ignoreerida mingid asju, tema peidab nagu pea liival asjad eest ja siis on täpselt seal üks reageerib ja teine põgeneb enam vähem ja siis sa hakkad nägema, et täiesti pekkis vaata, et miks nagu sa käitad niimoodi või no nagu, et just kui see ei olnud ju meie deal vaata. Noh, lihtsalt nagu sa hakkad ise ka tegelikult nägema, kui nõmedaks ei nagu ise muutud vahepeal mingisuguste asjadega. Et ma räägin, see abielu on lihtsalt nagu nii palju mulle ka näidanud minu neid, no neid minu, ma ütlen nagu, okei, varjukülg on minust ilusti öeldud, noh. Nagu minu mingid, noh, kuidas ma võingi lihtsalt niimoodi ennast kokku keerutada ja üle mõelda, et ma nagu lõpuks lõpetangi kuidagi röökides enam vähem vaata. Ja kui ma olengi rämedas reageeringus, ma võin öelda nagu mingid asju, et nagu räigelt meelega haiget teha inimesele ja siis sealt suust võib tulla nagu nii koledad asju vaata. Ja sa nagu ei tunne vahepeal ise ennast ära, et nagu mis toimub. Et wow, enja, nagu wow. Aga noh, õnneks ongi nagu palil oligi lihtsalt kuidagi, me hakkasime ise hästi jõhkralt palju kuulama igasugust podcaste, igasuguseid enese, mingid raamatud hakkasime lugema, mis nagu jõhkralt nagu, et saada ise endast nagu paremini sotti, et miks me nagu vahepeal käitumegi nii ja naa ja siis... Ja siis lõpuks ma räägin seda infot, hakkas ju nii palju tulema, sa hakkasid nägema mingisuguseid seoseid ja asju ja sa hakkad vaatama, et mida hekki, ma olen täiesti copy-paste enda vanematest, mul on mingi sada, ma ei tea mis asja, siis ma käisin seal mingisugustes teraapiates, mingites hüpnoosides, siis sa saad aru üldse, et tegelikult sul on minevikus nii palju jama, mis sa pead ära lahendama, et sul enda suhe saaks toimima, ja et nagu hello. Ja siis nagu, noh, Raiksil samamoodi ja siis oli nagu lõpuks oligi see, et issa, nagu, sa jõuad justkui teadmiseni, et issa, me oleme nii katkised ju. Me oleme nii katki, mis meil viga on, vaata. Nagu, oh my god. Oh my god. Ja siis ongi see vastutuse võtmise koht jälle, vaata. Sa pead hakkama selle jampsiga tegelema. Ma ei taha. Nagu lihtsalt tehke korda mind, vaata. Nagu lihtsalt tehke mind kuidagi korda, vaata. Tehke mul paar hüpnoosi veel ja siis ma olen ju korras, vaata. Ei ole, no. Ja siis, issand, ma räägin. Ja siis, kuidagi siis sul jõuab kui kohal, et... Noh, minul käis vahepeal näiteks see identiteedi kriis, ma ütlen selle kohta ära, et... Just kui nagu, kuidas ma ütlen, Mul jõudiski kohale see, et okei, et nagu, mul on see näiteks, et ma olengi see fitnessi kaisa näiteks, on ju, aga mis minus näiteks veel on? Mis ma inimesena nagu olen, vaata? Või kes ma üldse olen? Me oletame näiteks, et kui muud võtta see fitness üldse ära.
mis ma nagu näiteks siis oleksin vaata või näiteks ongi , kui minult võtta näiteks Kaisa Fitness nagu töökohana ära näiteks . kui see võtta ära , mis ma näiteks siis teeksin või millist elu ma võib-olla siis elaks ja siis mul käis nagu täiesti mingi plõks ära ja mõtlesin nagu . kas ma üldse olen umbes enda elu õigesti elanud , kas see on ikka sihuke elu , mis ja saad aru ja siis sul on mingi räme kriis . sul on mingi sihuke kriis ja siis sa jälle hakkad otsima kuskilt ja nagu keegi võiks sulle siis öelda , et kas nii on õige või nii on vale või mis on elus üldse õige , on ju , ja mis pole . ja siis sa nagu justkui nagu noh , mina nagu kuidagi räigelt kadusin sinna ära , et ma nagu hakkasin otsima räigelt seda elu mõtet nagu . ja siis ma nagu täiega igalt poolt podcast idest ja raamatutest üritan seda leida , mis see minu elu mõte on , mis on minu missioon maailmas . täpselt , Kaisa . sest jaa , mis see missioon on , vaata ja siis sa oled justkui saanud arusaamise , et  aga ma ei teagi , mis mul see missioon on ja justkui siis mu elu pole ju midagi väärt , kui mul seda missiooni pole ja siis . saad aru ja siis lõpuks ma kuidagi mõtlesin ennast puhta soodaks , ma ütlen nagu päriselt , nagu korralikult soodaks on ju , no Raik seal kõrval muidugi samamoodi on ju . et nagu ja siis on kaks soodat koos , kes on mingi , kas me oleme elusid õigesti elanud , vaata . noh , ja siis nagu . aga kuidas see spirituaalne teekond siis üldse algas sinu jaoks seal ? No punkt number üks asi oligi see , et Tais , ühesõnaga  no Tai , ma ei tea , need Aasia riigid , seal on midagi , ühesõnaga . ma nagu lihtsalt seal hakkasid mingid napakad asjad toimuma , mingi no a la mingi lihtsalt oled seal mingi ookeani ääres ja siis lihtsalt sa hakkad nagu nägema mingeid . ma ei tea , mõtled mingi selle asjale ja see asi näiteks tuleb või mingi sümbol tuleb ja siis hakkad mõtlema , et . kurat , ma ei tea ka vaata , et kas see , võib-olla sa kujutad ette või võib-olla sa tahad midagi . noh , ühesõnaga ette kujutada , ma ei tea , ühesõnaga mul hästi kindel selline . kuidas ma ütlen , kindel indikaator minu jaoks oli see , kui mul oli see rolleri õnnetus , see nägi välja niimoodi , et pidime Raiksiga minema kinno , nii . ja ma sõitsin seal alati ilma kiivrita , sest ma räägin , seal ei olnud nagu liiklust ega mitte midagi , ilma kiivriteta sõitsin ja hommikul mul üks sõbranna veel kirjutas , Kaisa , palun . nagu päriselt kanna kiivrit , nagu lihtsalt päriselt on ju , okei , ma läksin ostsin endale kiivri , nii . saad aru , ma mõtlen , kui ma ei oleks seda teinud , ma ei kujuta ette , ühesõnaga ostsin endale kiivri , hakkasime sinna kinno sõitma , sinna oli mingi 30 kilti sõita , ühesõnaga . ja hakkame sõitma ja saad aru , mul nagu põhimõtteliselt mingi auto sõitis must niimoodi mööda , et ma sain niimoodi kivi nagu . noh , mul oli ju klaas ees , ma sain nagu siia silma kohta nagu sellise kivi . et kui ma seda klaasile , noh tulid nagu mingid kerged mõrad ka vaata , ühesõnaga , kui mul poleks seda kiivrit peas olnud , mul oleks see kivi olnud silmas ja ma ei kujuta ette vaata . siis ma nagu ehmatasin ära , mõtlesin , mis asi see on vaata , nagu mis asi see on . okei , davai , sõidame edasi siis ja saad aru . mingist nullkohast lihtsalt mingid mustad linnud kõik tõmbasid parvena taevasse ja kuidagi sa saad aru , et see on , mul tulevad külmavärinad nagu . kus nad tulid , miks nad ja see sa saad aru , et see on nagu mingi , midagi on pahasti vaata , sa saad aru nagu no midagi on pahasti , vaata , okei . sõidame edasi , me jõuame kinno , mul olid enne veel kinopiletid ostetud , on ju . jõuame sinna kaubanduskeskusesse ja Raiks läks kuskile mingi reklaamplakati vastu . nagu tõmbas kuidagi siit nagu see reklaamplakat oli nii nagu terav . käsi kõik verd jooksis , vaata mingi sa lihtsalt lähed kaubamajja ja kuskil mingi reklaamtahvel ja ta tõmbab sinna vastu need käe veritsema , vaata , mis asja . okei , davai , puhastame ta selle ära , mõtleme , nii veider , vaata . ja siis jõuame sinna ülesse korrusele , kus kino on . ja siis meile teatatakse , et et kino on nagu , et polnud piisavalt külastajaid , et meil täna neid filme ei näitagi . mul mingi , et aga mul pilet ju ostetud , ma ju ostsin kodus ära selle . ai , sorry , me täna filme ei näita . mul mingi , mida fuck'i , meil on mingi 30 kilti tuldi ja filmi ei näidata , midagi on nii veider , vaata , ja siis mul nagu . saad aru , mul oli juba sihuke sitt tunne sees , ma ei oska nagu kirjeldada seda , vaata . ja siis mõtlesime , okei , ma ei tea , sõidame koju tagasi siis . aga oleme nüüd ausad , noh , ongi , kuna seal liiklustega midagi väga polnud , on ju , siis . no ja noh , rolleriga ma õppisin ka alles seal sõitma , siis ma olin päris kuradi uljas . ma ikka sõitsin ikka päris niimoodi , et ma ületasin igal pool kiirust ja mul oli suhteliselt savi ja mingi umbes , kui tuli punane tuli , siis mul on mingi , ma jõuan , vaata , no ma veel noh , vaatad tõnn-tõnn , kiire kalkulatsioon , ma jõuan nagu nii . ja siis põhimõtteliselt oli kiire kalkulatsioon selline , et me sõitsime eraldi rolleritega , on ju , Raik sõitis ees ja põhimõtteliselt tuli hakkas vilkuma  nii , ja ta sõits mul ees , on ju , ja ta veel mõtles , et ei Pekki , et noh , ma olin nagu tagapool , ta mõtles , et ei , ta ootab mind järgi , aga ta otsustas nagu viimasel sekundil seda , et ei , ta paneb pidurid vaata , et ta ootab mind järgi . ja ma ei tea , mida mina seal ringi vahtisin või vaadanud , on ju , ja saad aru , no ma sõitsin ta lihtsalt nagu . ma sõna otseses mõttes sõitsin talle tagant sisse , sõna otseses mõttes nagu , ühesõnaga see story on veel selles mõttes hästi veider , et  noh , põhimõtteliselt tema oli mu ees ja siis ma sain viimase sekundi ära , täitsa pekkis , ma ei jõua pidama , ma lihtsalt ei jõua pidama , Raik on ees ja ma ei jõua pidama ja ma ei jõudnud enam mitte midagi teha . ainult nii palju , et lihtsalt keerata nagu kõrvale , et äkki ma saan nagu mööda vaata . aga ma ei saanud , põhimõtteliselt minu lenks tõmbas mööda Raiksi nagu rolleri tagumist osa ja mul tõmbas lenksu täiesti , noh , ühesõnaga see lihtsalt oligi nagu , pauk käis ära  ma lihtsalt ma karjusin nagu ma lihtsalt noh , karjuda , aga nagu ta kuulis küll , et ma tulen tagant , ma karjutas , mul pidurid olid ka jumala kehvad , vaata nagu võib-olla kui oleks head pidurid , ma oleks jõudnud , ma ei tea , anyway . ja siis sealt käis see ja siis hakkas elu nagu aeg luubis , vaata lihtsalt see käib see pauk . ja siis saad aru , et okei , nagu peas
sa tulles see nagu nii ebareaalne kogemus, sa mõtled nii, Kaisa nii, kuidas seda keha hoiad ta, et kui sa nüüd maandu makkad, käed ette, nii, sa hoiad pead üleval, et pea ei käiks vastu asfaltit, nii, nagu selline kalkulatsioon, nii, kuidas nagu, see oli lihtsalt nagu sükka tunne, nagu see lend oleks pool tundi olnud vaata. Ja sõna, kui ma lendasin seal trolleri otsast nagu lihtsalt põmaki, keset suurt ristmiku lihtsalt kuskile maha vaata. Ja siis muidugi oli see ka, et ma sõitsin Raiksile otsa vaata. Nagu, mis, nagu siis ma olen seal maas, sükka litakas, kes ära vaata, mingid inimesed tulid siin ümber nagu jooksma. Nagu ühesõnaga mingi onu hakkas mind kohe püsti tirima ja siis ma nagu hakkas mind püsti tirima, mul mingi ma julge, et nagu mul oli selline tunne, et nagu no, et ma ei tea, mis mu kehas siin toimub, nagu sa oled küll teadusel, aga sa lihtsalt tunned, et see keha midagi on väga pahasti vaata, midagi on väga pahasti. Ja siis oligi, siis Raiks tuli kohe, ei Kaisa, ai, vaata, ja siis kes nagu murdosa sekundiga, noh, mulle tundus nagu justkui oli roller, teepealt oli läinud, mina olin seal teepealt läinud. Ja siis ongi nagu, Raiks oli seal kõrval kohe niimoodi, et tavai, Kaisa, nii, kas sa jalga tunned, kas sa seda tunned, siis mul olid jalg kõik, no kõik oli täiesti lõhki, vaata, täiesti ribadeks, vaata. Kas seda tunned, mul mingi, ma ei tea, nagu vaata, kuidas sul on, ma ei tea, kas pean uimane, ta, mul mingi, ma ei tea, nagu, sa kuidagi ei julge üldse midagi, see oli lihtsalt nii crazy, vaata. Ja kõige nagu hea asi selle juures oli veel see, et okei, ma seitsin ja nagu Raiks alati toetab ennast nagu parema jala peale maha. Sel momentil, kui tema sinna valgusvoori taha jäi, ta otsustas toetada vasaku peale. Ta ütles ise ka, et ta ei tea veel, miks see tõusad ebamugavali niimoodi olla. Kui ta oleks parema jala peale maha toetanud, siis ma oleks sõitnud ta ju põhimõtteliselt jala otsast ära. Aga ta toetas vasaku. Nagu saad aru, ta lihtsalt ütles ka, et ta ei tea, miks ta just, nagu ta alati toetab parema jala peale, nagu alati. Ja jumal tänatud. Mul on täiesti... Nagu täie, nagu ühesõnaga, sa oleks võinud kõik nagu, noh, kõik läkski selles mõttes pekki, et jaa, rollerid katki, whatever, mina olin katki, on ju, aga selles mõttes luud, asjad kõik terved, jaa, mingi verd voolas ja mingi kurdi nahatükid olid lahti ja whatever, on ju, aga selles mõttes luud on kõik terved, sa oled kaks jalga on küljas, vaata. Ja lõpuks me veel koha, me ühesõnaga raikstaatsis saal hakata mingi kiirabi kutsuma, mis iganes, aga minul oli mingi tais, mina ei lähe kuskil, mul on kohe, no, ma ei lähe, mina lähen siit ise ära, mul ükskõik kuidas, vaata. Raiks veel raiub seal, ei, mis asja Kaisa, sul on vaja ülevaatust, ärki mul mingi, ei, saad aru Raigo, väh. Ma ütlen sulle kohe ära. Ma kurat, ma ei lähe kuskil haiglasse, mul nii savi, vaata, me läheme praegu villasse ja siis me vaatame, et kui ma umbes hakkan ära sulema, wow. Siis ta vai, vaata. Ja me sõitsime koos veel niimoodi, et... Oota, ei, me seitsime eraldi rolleritega, seitsime minema ka sealt, need rolleri lensud olid mingid sellised enam vähem vaata ja põhimõtteliselt me jõudsime ja villasse me jõudsime ikkagi ära. Ja siis oli lihtsalt nagu, siis ma olin seal nagu, no nii katkine kui katkine, Raiks käis tõi mulle mingi puhastusvahendid ja ma ei tea, mis iganes asja, aga noh, tegelikult oli nagu kõik fine ja jah. Ja noh, oligi noh, kaotsi oligi lihtsalt see, et nagu kõrdi rollerid lihtsalt seal noh, läksid normaalse katki. Aga õnneks me jõudsime, kõik asjad lahenesid niimoodi ära, et mingid onud tulid juba enam-vähem ise tegid meile hinnapakkumised, et nad teevad ise need korda ja kõrdi ühesõnaga kõik laabus. Ja mu aavad paranesid ära ja kõik on timmata. Et aga lihtsalt see litakas oleks mind nagu, no ongi, kui esiteks on ju, mul poleks seda kiivrit peas olnud, ma oleks enimi surnud olnud ja nagu võibolla sellest kivist, võibolla sellest paugust, whatever. Tegelikult oli see nagu mega reks hea õnnetus. Ja noh, siis juba nagu ma hakkasin mõtlema, mida fucki mingid märgid. Kaisa nagu, sul andis kogu aeg terve päeva mingid asjad, et asja mäda ja sa ei reageeri vaata. Ja siis ma hakkasin ka mõtlema, noh, mida essu vaata. Ja üldse, et kuidas tegelikult nagu mul jõuds kohale see, et elu nii räigelt hoiab mind. Et noh, ma oleks võinud nagu, kõik oleks võinud ju pahasti minna vaata. No mis iganes ja elu lihtsalt nii räigelt hoidis. Ja siis oli muidugi järgmine step oli see, kui... No mul hakkasidki siis, noh, siis ma hakkasin juba võibolla nagu rohkem ennast kurssiga võima igasuguste mingi spirituaalset asjadega, mingi märkide lugemise asjadega ja siis ma hakkasin kuidagi minevikust mingi pilte kokku panema, et neid märke on tegelikult kogu aeg nagu olnud. Ja ühesõnaga, ja siis, noh, naljakas lugu neid märkidega ongi see, et seal tais ma kuidagi leppisin enda jaoks kokku, et kui ma küsin nagu universumit mingi küsimuse, siis kui minu juurde tuleb kollane liblikas, siis see tähendab, et kõik on hästi või umbes, et see on nagu positiivne sõnum. Nii, sellest ma räägin veel, mis seal Austraalias juhtus selle kollase liblikaga. Aga noh, kui ma jõudsin Balil, aga kui me olime selle isolatsiooni hotellis, siis toimus ka üks naljakas asi. Ma võibolla mõtlen, noh, ühesõnaga, seal ma kuulasin kõigast podcasti asju ja siis mul tekis tunne, et ma tahan ühendust saada mingi enda kas kaitsingli või mingi, ma ei tea, mis asjaga, et ma usun, et mul reaalselt on see, sellepärast, et kui me juba seda ilutulestiku seal vaatasime, siis saad aru, ma nägin akna peegeldusest mingid naljakad asju. Nagu lihtsalt selline tunne, et no fuck, siin on midagi keegi või ma ei tea vaata. Siis ma mõtlesin, et võibolla hakkad ära ka pöörama sellega, ei tea vaata, 11 päeva seal olnud, võibolla oled küll loilakas vaata. Muna eris. No ja ma läksin magama sellise taotlusega lihtsalt, et nüüd une, kui me jääb magama, siis unes lihtsalt see kaitsingel lihtsalt tuleb annab mulle kuidagi märku, et kas sellised asjad on olemas või ma kujutan ette või ma on loil vaata. Ja ühesõnaga lihtsalt tõdra, kui ma maga, nagu märkasin öösel, siis üks asja peal üles, et ma lihtsalt... No saad aru, see ei olnud uni. See oli lihtsalt, ma tegin silmatahti ja mu ees oli mingi valge kera, mingis, ma ei tea, nagu saad aru,
ühesõnaga ma ehmatasin nagu täiega üles, ma mingi, mis asi, aga oligi mul, et aga ma ise küsisin ju kinnitust, vaata. Ja, wow. Ja sealt maalt hakkasid mingi täiesti nagu aiged asjad ja selle kollase liblikaga oligi see näiteks, et kui me aussi maandusime, siis noh, aussi mõte oli ainult puhtalt raiksi mõte, ainu. Nagu mina alguses tahtnud aussi minnagi, aga nii kui lennuk maandus, sadurus ei ole isegi võimalik, nagu sa lähed ju sealt lennukoridorist, nagu hakkad kõndima. Ma lähen lennuki pealt maha lennukoridori ja kollane liblikas lendab seal. Lennujaamas sees, lennukoridoris, see ei ole võimalik, kaisa. See ei ole võimalik, nagu mitte ükski liblikas ei saa siin sisse veel rääkimata, et ta kollane on vaata. Noh, ja siis mul oli niimoodi, okei, siis meil on itse raiksile, teed sa vahel. Ma ei tea, mis siin aussis nüüd saama hakkab, aga mul tuli kollane liblikas, sorry, kõik on täpselt nii nagu olema peab. Ja noh, kõik ongi täpselt praegu niimoodi nagu olema peab. Nagu mingid sellised, nagu jah, aga noh, see valil, wow. Ja selles mõttes, ma tegin ju kõike, noh, kui see valile lähed, siis sul tõmbab jälle, sa teed enda meditatsioone seal ja siis mingid käid enda tšakraid seal avamas ja siis sa käid mingi, noh, siis ma lostisin ennast jälle sinna ära, et sa said aru, et oota, mis asja, noh, hingamisedki kas või oota, hingamisteraapiatki kas saad, voo, mida me suudame nagu hingamisega teha vaata ja siis mingi oota, mingi aktiiv meditatsioonid, mingid käid seal värised ringid, tavai taas seal trumme enam vähem, jood kakaot seal, oota. Ja siis, aga nagu lõpuks seda, nagu minu jaoks läks nagu selles mõttes, ma läksin nagu veits lolliks sellega. Ehk siis ma kuidagi, noh, ongi täpselt, et sa, noh, ma läksin ja jah sinna lõksu enam, okei, nüüd ma leian enda elu mõtte siit, vaata, mul sees on kõik tarkused ja siis ta-ta-ta ja siis umbes taame trumme ja ainu, noh, täpselt niimoodi, noh, aga siis lõpuks ikkagi kule, jõu, nagu tõmba normiks ära, vaata, et nagu, jah, see maailm on olemas, spirituaal, nagu kõik, ma räägin, ma usun kõik asju, on märgid olemas, on kaitsinglid olemas, sul on kõik jutud olemas, ainu, aga nagu sa ei pea ise hulluks minema, et nagu sina naudi seda elu siin maa peal, vaata, et kõik on jumala nagu chill, et siis ma nagu naljatades kuidagi ongi, kui ma raiksiga näiteks räägin, siis ma ütlengi, et ühesõnaga, et nüüd pane valmis, ma räägin veid seda uugapuuga juttu, vaata. Ehk siis ma hoian nagu endas seda, et minus on see nagu uugapuugate olemas, vaata, aga nagu ma siin nagu maa peal üritan ikkagi nagu see kaisa olla, kes on ikkagi inimene ja lihtsalt niimoodi on, vaata. Et siis ma hoian nagu neid kahti identiteeti kuidagi nagu eraldi. Aga need kõik, mis sa siis tegid seal tseremooniat ja hinga, mis sa ise tundsid, et mis nagu sind võibolla kõige rohkem toetas sellel teekonnal või mille kohtsalt kõige rohkem taipamisi? Tead, no kõige võimsam asja on ilmselgelt minu jaoks hingamine. See on lihtsalt, see on nii crazy ja kuidas sa hakkad nägema mingisuguseid, noh ongi, sul on mingisugune probleem on õhus näiteks ja siis läbi hingamise sul ongi, sa nagu jõuad sinna nagu mingile infole ligili, millele sa muidu nagu ei jõua ligi vaata. Või kas või näiteks ongi meditatsioonides samamoodi, sa lihtsalt, sa jõuad, sa umbes sul ongi mingi mure ja sa täiega ketrad seda viimased, ma ei tea, kuridi 2 kuud enam vähem ja null vastust, mitte kuskit ei tule vastust. Siis sa teed mingi medik ära ja sul mingi lebo, käes vaata, nagu mis sa möllad vaata, et meil on ju kõik asjad on alati meie sees olemas, on ju. Aga nagu ma olen alati otsinud vastuseid väljast, et just kui keegi tuleb, annab mulle selle vastuse väljast või kinnitab, et Kaisa, sul on õigus, on ju. Nagu ei, nagu vaata, kaevad ja sees ringi vaata, nagu mis seal toimub, on ju. Aga samas ajab nagu gramm nagu tigedaks käiga, need vastused ju alati ei tule, on ju. Et nagu mõnikord on see, et sa teedki enda medikaid ja asju ja ingadki ja möllad ja sa ei saa neid vastuseid ka nagu ja siis on, tuleb nagu see kurdi viha vaata, see on ju tööriist, no raist ei tööta vaata, nagu mida see on nagu no nii on nata. Hingan ju siin, ja. Mediteerin ja. Kus on mu vastused? Täpselt aga see on äge jah, kuidas tegelikult nagu kõik on nagu olemas ja kuidagi kui sa alati nagu millegis kahtled, siis tegelikult see on mingi pläust vaata, see on mingi jälle mingi programmeering meie nagu no et on, kui sinu jõuabki mingi täiesti mingi haige info, siis sa hakkad mõtlema, no ütleme, see info on tõene, see on sinu sees, see tuleb üles, aga sul on mingi, sa just kui mõtled, et aga see ei sobitu nagu mingi ühiskonna normi vaata. Kas sa oskad mõne näite tuua? See mul ei tule nüüd praegu kohe niimoodi, aga kuidagi, kuidas ma ütlen, kõik asjad on alati sees olemas, aga nad ei ole loogilised vaata. Sa meel otsib kohe nagu mingit, et ei, see mis nüüd tuleb siit, see peab olema loogiline. Ja minu jaoks muidugi lihtne ja nagu sikke ka vaata, et kui sul tuleb mingi info, millega sa nagu nõus ei ole, siis sul on mingi, ei oota, see on nüüd vale info vaata. Nagu aja, paneme selle tagasi ja teeme nüüd see uue medika vaata, äkki seal tuleb midagi paremat. Kaarte peal, kas saaks uue kaardi palun? Ja, mulle see kaarti sobi, on ju. Ja ingli kaardid on kohed asjad, millega ma nagu vahepeal niimoodi, noh nagu mingid vastuseid saan vaata. Ja kuidas kurad nad töötavad, ma ei saa aru vaata, nagu, no kiima tegema tean, kus nad töötavad, aga see on jälle nii nagu veider. Et ma vahepeal nagu mõtlen ka, et võibolla äkki nagu, see loogiline meel tahab mõelda, et äkki ma kujutan ette. Äkki ma nagu, äkki seda ikkagi ei ole olemas ja äkki sa võibolla tahad midagi uskuda või no mingi, siis sa saad jälle aru, et ka ei saa nagu rahu vaata. No, Raiks läks tuli kaasa sinuga nagu nende käis taga hingamistes, mingis hypnoosides. Raiks oli selles suhtes huvitav, et no tegelikult ega mu, noh,
see enesearengu huvi hakkas ju tegelikult juba nagu COVID ajal pihta nagu siin vaata, noh, noh, vaikselt rahulikult on ja ongi mingid raamatud, Eckhart Tolle siin ja praegu vaata. Amen. No raamat, mis muutis mu elus on otses mõttes ja ma olen, no, issand jumal on ja, aga kui ma sellist asja vaksin lugema, siis Raiksil oli nagu mingi, mis siin toimub? Nagu mis siin, nagu jaa vaata, mis siin, ta mitte kunagi nagu ei ütle, et ojo, see on nõme on ja, aga ta on mingi, okei, okay, Kaisa vaata ja siis mingi moment meil oli nagu sel COVID ajal oligi see mingi jutajamine enam vähem, et Kaisa, et nagu, et no ühesõnaga ta natuke kartis, et ma lähen kuskile nagu ära. Et ta nagu ei saa täpselt aru, ma lihtsalt lähen kuskile ära vaata. Ühesõnaga, siis mul, noh, ma temaga jagasin kogu aeg seda, et mul nüüd see taipamine ja see vaata. Aga siis nagu tal oli, et vass raisk vaata. Aga noh, õnneks ta nagu vaikselt hakkas nagu tulema ja noh, praegu on ka samamoodi, et noh, ma panen seal hullu ja selles mõttes nagu noh, täpselt on ju seal mingi uuga puuga ja siis noh, ta nagu kuulab ära, mis mul nagu on vaata ja mingites asjades on, et jaa, nii on või noh, umbes ta arvab ka nii, aga nagu noh, ta ei sedi, aga ta tuleb nagu vaikselt kaasa vaata, ta nagu jah, see on huvitav, siis ma mõtlen ta. Huvitav, et ta ei mõtle, mul all on vaata. Nagu ta ei, ma räägin, ma olen vahepeal talle mingid sellised asju rääkinud. Ise mõtled ka, et isse on jumal, palun nagu ära mõtle, ma mingi päris sega olen vaata. Ja noh, nüüd ongi nüüd ma, enne seda just kui ma palitaksin ära tulema, siis ma veel hakkasin energiapsühholoogiat õppima. Ja, no täpselt, ja, noh, reiki mind, see jõudis ka kuidagi seal palil minu juurde, nagu kätega ravitsemised ja asjad vaata. Ja siis... No saad aru, see tundub, no kui viis aastat tagasi mulle oleks keegi öelda, no ma mingi, oo, kätega on võimalik ravitseda ja jee, ja ma saan su energiaid kehas liigutada, siis mul oleks mingi, kuuled või, tõmba nii ära ja tee aineid peale, vaata, et nagu lihtsalt, mis sul viga on, vaata, ja nüüd nagu, kui see asi on minuni jõudnud ja sa saad aru, et oota, tegelikult ongi võimalik, vaata, ja siis kuidagi endal on ka nagu raske tunnistada, vaata, sest sa oled eluaega seda nagu maha teinud, et see on ju mingi, noh, lollaka selle peast, vaata, mida sa kujutad ette? Et kuraat vaata, noh, kuraat ja nagu ongi kas või mingi enda mingi traumadega tegelemine, et endale tundub ka napakas, et reaalselt ongi sul 3 aastat midagi toimunud ja nagu see siia maani sind mõjutab ja nagu siia maani sa nagu teed mingid asju sellepärast, et sa 6-aastasena oli see või teine vaata. Mis mingitest mustritest sa teadlikuks said? Oi jumal, jumal auda. No täpselt, no suhte ju copy paste samamoodi vaata, oled vaadanud enda vanemate suhet, mõtled, issand kui toksiline, nagu nii toksiline kui üldse olla saab ja nagu kuidas te omal ajal saite niimoodi käituda, nii, et sul on terve hunnik etteitid enda vanematele, miks te mind veel katki tegite niimoodi, on issand ka nõme ja siis sa hakkad vaatama enda suhtele peale, sul on mingi, oh my god, ma teen ise täpselt samat asja, ma teen täppi pead samat asja enda suhtes, mida kuradit? Nagu mida kuradit vaata ja siis kui sul jõuaks kohalis on, et okei, okay, ma nüüd tahan selle ära muuta. Ja saad aru, sa kuidagi ei oska seda ära muuta. Sa oled jälle seal kohas tagasi. Sa oled jälle seal kohas tagasi, vaata. Nagu mida hekki. Et, oh. Ja noh, üldse see ongi, seal mingi, mis mul ongi tulda hästi pole üles, ongi mingi meeste usaldamatuse teema ja täpselt see, et noh, see naisenergia veel anyway, see on ju nõrk energia, mõtetu energia. Sina pead olema kogu aeg see, tuh, kõik asjad ära tegema, värgid, särgid, olema edukas ja siis nii ongi, vaata. Ja mul on nii raske, nagu, ma olen enda suhtes nagu nii palju seda näinud, et kuidas... No ongi, ma olen nii tugevalt mees energias ja ma kohe nagu üritan seda nagu mitte olla, aga nagu saad aru, ma olen nii tugevalt seal ja kui peres on üks mees, siis teine peab olema naine. Ja. Ehk siis mina hakkan Raiksi räigelt alla tõmbama, nagu mis iganes viisil ja siis kui ma lõpuks jälle taban ennast, et mida sa teed? Nagu miks sa enda meest nagu väiksemaks teed? Mis sul viga on? Aga vaata kui jääd, sa nagu oled teadlikuks saanud nendest kohtadest, et sa märkad neid kohti. Jaa, aga samas siis vaata, vahepeal siis tekib selline tunne, et vahepeal tahaks nagu see rumal olla, et sa ei saa aru, kui loll sa oled. Sest nagu praegu ongi see moment, et ma saan aru, kui loll ma olen ja valus on endal. Ja sa ei saa tagasi enam minna. Nagu jaa, vaata. Ja kui ma jõuan jälle sinna kohta, ma jõuan ju kogu aeg sinna tagasi jälle. Jälle leiad mingis situatsioonis, kus ma seda Raiksi jälle surun kuskile raami sisse, vaata. Siis mõtled jälle, Kaisa, saad jälle siin. Jälle oled loll, miks sa teed nii, vaata, nagu miks sa teed? Või kõik need näiteks, noh, ma olen üli hästi saanud selgeks selle, kuidas olla suhtes manipulatiivne. Üli hästi, noh, mul olid nii, aitäh ema, nii õpetajad. Ja saad aru, ma leian ennast kogu aeg sealt, nagu kogu aeg sealt. Et lihtsalt, noh, siis sa saadki aru, et issand jumal nagu. See ongi see, et nagu, mis inimene ma olen, ja. Nagu mis inimene ma olen, mul on nii, minus on nii palju mingid jampsi, nagu nii palju mingid jampsi. Oh, ja hakkad endaga tegelema. Ja siis see ei lõppe ära. See ei lõppe ära, vaata. Ja siis ongi, ma valil tegin nagu mingi aeg ongi, teed neid, noh, no, nagu mingid hüpnoosi asju on ja sa saadki mingitest nagu mustritest asjadest aru. Sa just kui enda jaoks, et aah, okei, okay, vaata. No kas või see, et ma nagu nii-öelda leppisin, või noh, mitte leppin enda vanematega, aga nagu ühesõnaga andsin neile kõik andeks, mida nad kunagi on teinud. Just kui siis ikka tunne, et okei, okay, kõik on andeks antud, vaata.
ja siis sa ikka leiad ennast kuskilt mingist kohast, vaata, siis saad aru, et sa tegelikult, ei, sa ei ole ikka päris nagu ära diilinud sellega, vaata, sa ei ole ikka päris ära diilinud. Ja seda tuleb jälle veel ja veel ja siis sa vahepeal mõtled, et nagu, ma olen 32 juba, vaata, nagu ma suur inimene, mis mind kotib see, mida mu vanemad tegid või teinud, vaata. Ja siis sa saad aru, et nagu kotib ikka veel, vaata, ja sa oledki endiselt see väike tüdruk, on ju. Ja siis sa teedki jälle enda mingit, no ma ei tea, kui ma tegin seda mingi väikse lapsa mingit meditatsiooni enam vähem, vaata, ja siis sa saadki aru, et sa oled lihtsalt nagu näed ise ennast kõrvalt, sa oled see nii habras ja hell, see väike tüdruk ja lihtsalt nagu ta on nii haiget saanud ja ta on nii puruks vaata ja nagu seda poolt endas nagu issu mul tuleb täiega nagu sike nagu issu jumal nagu miks te olete taga niimoodi teinud vaata ja nagu nüüd ongi nagu terve ülend elu ongi nagu kogu aeg nagu wow. Ma täiega nagu mõistan alles mingid nädalat tagasi, noh ma olen seal Laura Valgu selles mentorlusprogrammis on ja tegeleme seksuaalsusega. Ja see seksuaalsuse teema. Ossa püha, no terve elu, ma olen nagu enda arust hullult seksuaalselt avatud, enda arust vaat hullult, et jah, muidugi. Ja siis ei ole mitte essugi pole avatud ja siis ikka tunne, et sa ei tea sellest seksuaalsusest ikka mitte tuhkagi vaata, seksuaalsus tähendab ainult seksi, see, et nüüd okei, näe, tavai ja on hea vaata, ei, nagu... Jesus, ja siis seal ongi jälle mingi, ma olen ju 32, sa peaksid olema juba, et kuule, mul peaks selge, ma olen ju aastaid praktiseerinud ju, ja siis sa aru, et ei, ja kõik on nii pekkis. Kõik on nagu tagurpidi ja valesti vaata. Jaa, siis mõte fuck, nagu täpselt oled juba nagu sellises vanuses, et nagu, noh, mingit võiks juba nagu tark olla. Ja ei ole. Ja nagu issand, ma räägin, ja siis ongi 100 kohta, mis kõik on vaja nagu korda teha ja siis nagu... Et okei, tegelikult me ei saa korda tegelikult mitte kunagi, see on nagu lõks vaata, me ei saa mitte kunagi korda, aga lihtsalt nagu tahaks olla rohkem korras, nagu päriselt. Aga ja selle sisemise lapsega tegelemine on ikka, jah? See on crazy ja minul... Väiksed trukud, kes on lihtsalt tahavad armastust ja hoitust, jah? Täpselt, aga mul jah seda endale nagu tunnistada vaata lihtsalt nagu mingi... Ja siis meid on need nii kasvatatud ikkagi tugevateks naisteks, kes saavad ise hakkama kõige saama. Ja mehed on üldse nagu siuksed, üldse siuksed. Ja siis meid on suhtes kohtame need mehi ka täpselt niimoodi, et sa ei ole, noh, ma saan ise ju, sõsse, nagu, noh, ma sind üldse vaja on, sõsse, kes sa sükka oled, vaata, ja mis sa enda suhtes siis teed on, ja noh. Kas ta heerid normaalselt, vaata, nagu ise tahad seda võimast meest enda kõrvale, ise nagu, no jah, ongi täpselt, vaata, kui need arheotüübid tulid ka veel mäng, on ju. Saad aru, kui ma lugesin selle raamatu läbi, mul oli mingi... Sa mõtled seda Katrin Saali Sauli, või? Mida essu, vaata, ja siis ma umbes jääkuning Anna Kuubis, on ju, täpselt, on ju, seal... Can relate. No täpselt, on ju. Ja siis saad aru, et mida, nagu mida sa teed ja tegelikult, nagu siis mul jõudis kohal, et issa, ma tahan tegelikult olla see õrn. Ma tahan olla see, keda hoitakse ja ma tegelikult tahan olla see nõrgem pool ja sükki nagu vallatada ringi olla see tütarlaps. Ma kõike tahan seda vaata. Aga mida ma siis teen? Teen ise kõik risti vastupidi. Ja siis sa saad nagu, sa tahad mingit asja, aga sa teed ise kõik risti vastupidi. Ja siis ma olen umbes üllatunud, et ma ei tea, miks Raiks ei ole näiteks enda väes, on ju, kui mina võtan koguda väe ära. Nagu, ja siis heidan talle ette, et umbes, kus sinust on kadunud see power ja see energia ja see, et sa oled sükke. Mina olen selle kõrval ju, mina võtan seda kuegi. Noh, nagu ma ei lase tal olla see. Ouch. Täiega ja siis sa saadki nagu... Noh, siis tuleb üle see, et issa, me teeme üksteist suhtes ju katki. Nagu saadet mind katki, ma teen siin katki, nagu mis me siin teeme siin suhtes, vaata. Noh, aga noh, tegelikult suhted on, nagu suhted ongi me enda peegeldused, meile seda ongi vaja, vaata. Peamegi tegema üksteist katki ja nii ongi, vaata. Aga nagu, noh, ma räägin, praegu ma tunnegi, et ma olen enda elus nagu seal kohas, kus täpselt, et ma saan aru, et ma olen loll, aga ma ei saa täpselt aru, kuidas ma nagu targan edasi saaks minna. Et lihtsalt see koht on veits paha praegu, et nagu ma lihtsalt saan aru, kui rumal ma olen, aga nagu tahaks targaks saada, kuidas ma saan vaata. Aga see nagu räägitakse, see kuidas vist ei ole oluline. Nojah, no vaatame, küll aeg toob, vaata, saame jälle 3 aasta pärast kokku, vaata, siis vaatame, kas mul on nagu tõn, vaata. Et sõike, vau, jah. Et eks enda need asjadega diilimine lihtsalt ongi kõige jõhkram. Ja nüüd just see ja ma sõitsin siia, siis ma Raiksiga veel arutasin enam seda, et mis on pekkiminekud vaata. Mul ei tulnud nagu ühtegi pekkiminekud meeldegi. Ja siis mul jõudis nagu selle juttu käigus see kohal, et ma ei ole osanud enda elus kehtestada piire. Mis on praegu see asi, millega ma täiega tegelen. Ja see on nagu minu jaoks praegu kõige valusam teema otse, ma ei oska kehtestada piire. Või noh, ma umbes justkui kehtestan, aga ma ei ole nendega konkreetne. Sa mõtled nagu suhtes või tööasjades? Üleüldse inimsuhetes üldse, nii enda nagu romantilistes suhetes kui kasvõi sõprussuhetes või ma lasen endast nagu ikkagi nagu üle sõita või umbes täpselt ongi see, et ma jätan mingid asjad tegemata, sest ma arvan, et teisel inimesel on ebamugav.
aga siis ma ju nagu, ma ütlen ei ise endale, ütlen jah teisele inimesele. Nagu siis ma kogu aeg, mida ma endaga teen, ma kogu aeg siis endan endale, et ma pole nagu väärt on ja või ma pole tähtis. Et noh, kas või mingid väiksed asjad näiteks, noh sõprade puhul ongi näide on ju, lähme välja, ma tunnen, et ma ei tea, ma olen väsinud, värgis, särgid, sel nagu, selle asemel, et öelda, et tavai, et kurdi, teate, ma ei tea, ma olen täna väsinud, ma olen koju varevata, siis mul on mingid, aga no me üle 100 aasta saame ju kokku ja tegelikult ma peaksin nüüd siin olema ja tegelikult ma ei tahagi võibolla klubi näiteks minna, aga umbes okei, noh tegelikult me juba siin kokku, noh läheme siis käime ära. Mida fucki sa teed? Mida sa teed, vaata? Noh ja nagu enda nagu romantilistes suhetes samamoodi vaata, et kui sa näed mingid asju, no mis on no go, aga sa oled ikkagi mingi, aga nagu samas siis partner äkki solvu vaata. Ja siis ma jätan mingid asjad jälle ütlemata või tegemata või olemata ja mingi jälle, mida sa teed? Nagu mida sa teed? Et kuidagi... Ja noh, suhetes üldse see no, kommunikatsiooni värk, aga kuidas sa raskeid teemasid nagu kommunikeerid teisele inimesele? Mm-hmm. Sest sa tead, et ta saab haiget, aga on vaja mingid asjad ära kommunikeerida vaata. Ja siis ma olen täpselt see hull koguja vaata. Seega ma siis ei räägi, ma umbes ei ole vaja vaata, ei ole vaja, kuni lõpuks saab kuridi katel saab täis ja siis lendab kõik õhku on ju. Ja jälle asi nagu, mida nagu ka ei saa, mida sa teed? Ja ma näen seda jälle nagu, jälle kogu aeg. Jälle repeedi peal. Ja sa nagu näed enda puhul nii palju asju, mida nagu see on valesti ja sa repeedid neid. Mida see nagu, miks sa teed? Ja aga nüüd sa oled ju teadlik nendest. No ja nad on ikka repeedi peal. Ja aga mõtle, aga need on mingid muud asjad. Ma usun, et kindlasti mingid asjad on väga palju, mis enam ei ole. Ja tõsi. Mm-hmm. Need on väga palju. Ei, ma arvan, need on väga palju. Aga ma rääkimata, sa saad mingist jamast saad lahti, on ju, tuleb mingi uus jama asemele. Okei, tiilime siis sellega, vaata. Okei, tiilime siis sellega. Aga kuidas siis oled nagu nii ongi positiivseks, elujaatavaks ja eluterveks naiseks nagu jäänud kõikide selle? Vaata see nüüd jälle, et ma olen hullud positiivne ja hullud eluterve. Mina näen just nagu, et... Ma ei tea, minu, nagu, eks me oleme kõik olema hullud enesekriitilised ka, nii, mina just näen seda, et minus saaks veel olla seda nagu, sest noh, no, oleme nüüd ausad ka, nii, kui ma paras jagu tunnen, et mul on kõik jumal metsas, siis ega ma ju nagu publiku ette ilmu, nii, eks siis nagu minust seda külge nagu näebki kodus ainult raiks, nii, ja seda külge on tegelt päris palju tegelt, et ma ei ole kogu aeg mingi klem tonnis, oi, ma olen nii tore, jee, vaata. Teeme trenni. Ja, see on veel eriti kõva, et kus sa selle motivatsiooni võtad, nii, ei võtagi, ma ei viitsi ka nagu vapse vaata, nagu mõned trennid on siuksed, et no ma vapse ei viitsi ja nagu käige nii kukele kõik vaata ja nagu, aga noh, nii on vaja teha lihtsalt, sest nagu, noh, on vaja teha lihtsalt, aga elu jätab, jah, elu on nagu äge ja aga lihtsalt ongi, sellel momentil elu muutub nõmedaks, kui ma unustan selle ära, et tegelikult elu on mäng, on ju, ma kogu aeg taon endale seda, et elu on mäng ja sina oled põhimõtteliselt puldi taga ja nagu mängi nüüd, nagu mida sa kliinid ära mingisugust asjade pärast, et noh, no ala ongi näiteks mingi raha, minu jõhkrad teemad on rahaga. No jõhkrad raha teemad, vaata, mul turvatunne võrdub raha, kui rahaga on mingi jama majas, mul kohe sükke tunne, ma hakkan ära surema, vaata, nagu reaalselt. Ja siis nagu tihti ma leian kelle, ta kaisa, jõu, rahul maha, nagu see on lihtsalt ainult raha, sa ei pea nüüd, nagu sa ei sure ära, kõik on hästi, nagu kõik on tore, on ju. Või jah, ühesõnaga, jah, aga jah, ühesõnaga, mängige, nagu mängige. Elu ei ole nii tõsine, kuigi, ma ei tea, keegi võtab, ma ei tea, jääd töökohast ilma näiteks, sa ei sure ära, vaata. Aga lihtsalt see tolle momentil tundub, et elu variseb kokku ja kõik on nii metsas ja oh my god, mis ma teen, vaata. Sa ei sure ära nagu, kõik on jumal hästi, kõik on jumal fine. Ja siis nagu mõeldagi kogu aeg sinna, et tule nüüd siia hetke, nagu ma tihti muidugi ise unustan, aga ma ei taha nagu rääkida, et mul mingi kogu aeg kõik senn on ja mul mingi muster näidis olen. Ja ei, ma panen ise ka teiega vigast ja leian ennast lõllakates situatsioonidest ja kliinib mul teiega ja kõik asjad, aga lihtsalt nagu see, mis mind päästab, ongi see, et Kaisa, praegu nüüd momentil sul on kõik hästi, nagu hing on sees, praegu nüüd sekundil on kõik hästi vaata, et ma tihti kuidagi kammin nagu hästi palju seal ära, et on nii palju mingid kohustusi ja nii palju mingid asju ja sul on mingi terve, mingi miljon asja keeb ja mingi miljon mõtet ja ma mingi ooo, kõik on liiga palju ja siis mingi joo Kaisa, tule nüüd siia. Praegu siin momentis sul kõik on hästi. Vahet ei ole, mis kuradi asjad sul on kuskil õhus või whatever või minu pärast olgu kasvõi ongi maailma sõda ümber sinu. Sul on praegu hing sees. Sul on kõik praegu hästi ja praegu on tegelikult oluline, ja, mis see ülejäänud asi saab viivata. Mm-hmm. Aga ja. Kuidas sa protsentuaalselt nagu enam vähem nagu tunned, et kuidas sa nagu, et mis on see aeg, kui sa oledki, suudadki olla? Hästi tegeled oma asjadega versus see, et sa tunned, et oh my god, ma ei saa siin elus hakkama. Tead, ta on ikkagi nagu mingisugune, ta on ikkagi mingi 50-50 päriselt ka, siis seda jama on ikkagi palju, nagu päriselt, ja ma kuidagi, aga noh, see on jälle, ma olen nagu selline, ma räägin, ma olen sõike
hea nagu teoreetik on ju, ehk siis täpselt see, et mida ma ka inimestele kogu aeg räägin, et hoia enda vundament paigas, nagu kõik sinu, mis iganes vundament, hoia see paigas ja siis on kõik hästi on ju. Ja siis sa tõnud, mida ma praegu, näiteks tulin Eestis ja puhkama nüüd on ju, mediteerind olen või? Mitte korda ka siin aja jooksul, mitte ühte korda vaata, mis mu toidulaual toimub? Jooksvalt kõik asjad on. Ühesõnaga, mis mu aktiivsusega toimub? Jooksvalt. Ma täiega lammutan enda vundamenti on ja siis sa mingi moment leiad, mingi, mul on paha olla, siis mõtled, no sellepärast sul ongi paha olla ja sa ise ju, ise teed selle jaoks kõik, et sul paha on vaata. Või nagu ongi, et no mis sa mõllad, et kui on mingi, ongi mingi suhte probleemid või asjad kasvavad üle pea, istu maha, kommunikeeri siis. Räägi läbi mingid asjad vaata. Nagu... Mul on sõike tunne, mis tunne sul on ja nagu mis värk on, ja tihti me hoiame nagu ka mingid pinged lihtsalt õhus ja siis sa kujutad, ma olen naine ja ma olen ju meister ette kujutaja endale ju. Ta raudselt mõtleb nii ja ta raudselt mõtleb naa ja tegelikult see mees ei mõtle seal mitte midagi vaata. Nagu null siiro vaata, teda üldse vaab see ei huvita ka. Ja siis sa seal mingi kliinid ja siis on see, aga ma ja kuidas ma tale seda siis ütlen ka vaata ja mingi jälle terviseks, ma ei tea, nii crazy lihtsalt. Aga ongi tänu sellele, et sa hoiad enda vundamendi ikkagist nagu... See aitab. Ma läheks muidu jumala segoks. Mm-hmm. Täiesti segoks. No. Ja. Aga ma ütleks, et see on 50-50. Et, ma räägin, me näeme nagu alati inimestest tegelikult seda jääpealset osa. Jääpealset osa. Ja nagu, kui ma kuulen teisi inimesi, kuidas nad minust räägivad, siis neil ongi kuidagi see kogu aeg, et oh, sul ongi ju klemm tonnis. Sul ongi energia laes ja sa jõuadki kogu aeg kõike. Ja et, no umbes neil ongi selline pilt minust, et mommikul ärken küles ja mul on mingi tõmbame nüüd, teeme samme ja mingi yes, ma olen nii aktiivne ja mingi yes, nüüd lähme teeme toidupreppi, sest see kõik on lihtne ja mul on selle jaoks täiega aega ja mingi yes ja mul on mingi perfect, mingi abielu ja siis mu mees on ka super on ju ja me mitte kunagi meid ülitse, sest me lihtsalt oleme nagu kuskilt kõrgema jõudude poolt kokku pandud on ju ja me ei pea mitte midagi tegema ja siis lihtsalt umbes raha tuleb ka minuni lihtsalt niimoodi, et ma ei pea mitte midagi tegema, sest lihtsalt mul joppab, ma olen alati õigelaliges kohas on ju, mingit nagu vaata, et aga nagu tegelikult seda, mis seal nagu taustal toimub, seda nagu inimesed kuidagi nagu ei adu, vaata. Ei adugi, täpselt ja, kui sulle nagu täpselt selline mulle jääbki. Ja ei ole, vaata, nagu ei ole. Ma räägin, siis istud ja nutad pihku selle mõtled, et täitsa pekkis mul ka pole energiat ja aega ja mõnikord ongi, sa ärkad hommikut üles ja sul ongi paha, füüsiliselt paha, vaimselt paha, ei taha sealt tekkelt väljagi tulla, sest lihtsalt ja ise ei saa aru, miks paha on, sest nii paha on, vaata. Ja siis sundid ennast mingid asju tegema ja nagu, kuigi näiteks, noh, kasvi töömõttes on samamoodi, et näiteks Kaisa Fitness, mega äga asi, mida ma teen ja see on nii super, aga see ei tähenda seda, et märkan iga loomik üles mingi, yes, nüüd hakkame kirjasid vastama, vaata, jee, vaata. Näiteks palil, mis mul toimus, pekki minekutest, põmaki, nii, ühesõnaga, mina ju olen ise see, mina tean kõik asju ise ja ise olen IT geenius, on ju. Ehk siis terve see Kaisa Fitnessi platformid ja kõik asjad ma olen ise ehitanud, on ju. Sellepärast, et noh, YouTube ees, See Kaisa Fitnessi loomine oli ka midagi selline, et ma räägin, ma pole eluses nii palju nutnud, kui seda tehes. Ehk siis nagu, kui sul kodulehel kõik asjad jooksavad maha ja sa ei saa isegi aru, mida sa üldse aru, mis sa seal teed, sest sul ei ole mingit teadmisi ja siis sa vaatad YouTubeist asju ja siis kõik on nagu, kõik asjad kustuvad kuskilt ära, sest sa oled, ja võibolla sa oled seda nädala aega ehitanud ja siis lihtsalt seda pole enam serveris olemas ja siis sa mingi oled mingi, vaata. Aga ühesõnaga palil juhtus selline asi, et põhimõtteliselt mu koduleht jooksin maha. Nagu täiesti, nagu Kaisa Fitnessi pole olemas. Okei, paanika. Nii, tavai. Ja ma olin parasi kui mingisugusel, kas mingi küünte ooduses või ma ei tea, kus kohas ma olin. Kodulehte lihtsalt maas vaata. Okei, siis mina enda peas mõtlesin, et tavai, et ma kirjutan sinna siis veebi majutusse, et küll nad nagu korda fiksivad või mis häda on või annavad nõu või midagi. Ja lihtsalt, et ainuke asi, mis nad saavad teha, on see, et nad taastavad siis 7 päeva tagasi selle kodulehe, mis mul siis oli. Et taastavad selle lihtsalt. Mul mingi nagu, muidugi vaata, mul see Kaisa Fitnessi leht vaat ei ole 7 päeva tagasi või 7 päeva hiljem savi vaata. Aga ma ei mõelda selle peal üldse, et mul on maksesüsteemid ja sellega seotud. Ehk siis mul on inimesed ju subscriptioni põhised, ainu, nii. Ehk siis, mis tegelikult juhtus oli see, et ala, sul oli näiteks enda kuu maks makstud juba, ainu, värgid särgid tänasel päeval, aga mu koduleht läks nagu 7 päeva tagasi ja siis põhimõtteliselt võibolla oli nagu, noh, ühesõnaga, siis koduleht vaatas, et me võtame sealt veel siis nagu makse, sul on see makse ju tegemata vaata. Sest nii, ja mul oli seal mingisugune 400 pluss midagi naist, ainu, ja ühesõnaga, olen minu küünte ooduses ja siis seda mu telefon läks lolliks. Telefon läks lihtsalt lolliks, mingi dõn, mul mingi, mis toimub. Ja siis mul jõudis kohale, et ossa vana raisk, et ühesõnaga kõikidelt oli läinud siis nii-öelda tänasel päeval uuesti mingi makse on ju. No esiteks juba see, et mida nagu inimene mõtleb, või noh, okei, muidugi raisk oli mul seal kõrval rahustus maha kuule, et nad on sinu inimesed, nad mõistavad, see on mingi süsteemi jamps vaata, et ühesõnaga lihtsalt nagu kommunikeerin neil ära, kõik on hästi on ju, aga tolle momentil mul mõtlesin täiesti pekkis nagu, mis ma teen ja appi ja ma isegi ei tea, kuidas need makseid ja asju muuta, sest ma ei tea vaata, ma olen selle süsteemi ja ise ehitanud, aga ma ei tea, ma pean jälle YouTubeist vaatama, kuidas see käib vaata, nii, aga mis ma siis tegin, ühesõnaga inimestel oli ju topelt makse läinud, nii,
siis mina ütlen, noh, tavai, ma siis teen tagastused. Vaatasin YouTubest videod ära, tavai, teen kõikidele tagastused ja kõik on udupeen ja naisen ja. Mida ma ei teadnud on see, et kui sa teed inimesele tagastuse, siis tema subscription lõpeb ära kohe. Sest umbes see on just kui, et ta pole teenusega rahul, see lõpeb ära lihtsalt, põmm. Ehk siis mina enda 400, mis iganes plus subscriptionit lõpetasin lihtsalt ära, põmm. Lõpetasin lihtsalt ära, vaata. Ja siis hakkate nagu inimestele serveerima enam vähem, et oota, kuule ühesõnaga, et okei, okay, ma võitsin sult nagu topelt pleki, on ju, okei, okay, sa seitsa tagasi, aga nüüd ma lõpetasin su subscriptioni ka ära ja tegelikult... Palun tule uuesti. Et äkki sa nüüd võibolla võiksid uuesti liituda, aina. Aga ilmselgelt, mis me teame, mis subscriptioni juhu, yeah. Täpselt, aina, siis umbes mingi suur seltskond avastab, et tegelikult mul ei olegi nagu väga seda vaja ja tegelikult umbes savi, vaata. Ja siis sa näed enam, et okei, okay, su 400 on saanud, ma ei tea, näiteks, ma ei tea, 250, aina. Ja siis sa mõtled, et aga mida see mu rahakotile tähendab? Väga palju. Oo, vaata, täpselt. Et see oli ka selline kuredi huvitav asi. Siis ma mõtlesin muidugi, Kaisa, mida sa ise möllad selle enda kodulehega, vaata. Võta endale targad inimesed. Siia mõni möllan, vaata, sest noh, kõik see ka ära fiksitud, vaata. Till next time. Jaa, aga noh, selle mõttes on ta jälle hea, vaata, et ma nagu tegelikult ikkagi, noh, no ma saan mingit asjadega hakkama ja ma ei sõltu kellegist teisest ja umbes, et kuidagi see mulle nagu meeldib, et ma saan ise nokitseda ja kõik, aga noh, samas see ise nokitsemine ka sõike, et kas see on nagu hea, vaata, ma ei tea, et sõike, aga samas jälle huvitav selline ju, huvitav nagu teadmine jälle endale, et nagu kuidas koduleht ehitada, kuidas mingid maksesüsteeme teha, et nüüd ma nagu tean seda, vaata, mis on jälle, ma poleks elus asjade ju nagu teada saanud, kui ma poleks seda teinud, et sõike, noh. Ei tee mind, pole mind juhita ju. See pole kunagi mingi minu teemalt, vaata, aga nüüd on vaja, noh, äge. Et, aga kui, millal see Kaisa Fitness üldse sündis, see siis kui sa veel käisid meil saates, ei, siis ei olnud, ei, ja ei, siis sa just hakkasid personaaltreeneriga, sul oli viimane põhimõttes tööpäev seal Fit Shopis. Ja. Sa olid mingi, nüüd on kõik, no, see minu üldse. Saab personaaltreener. No, kuule, mis siis üldse inimesega juhtub, kui ta lihtsalt palgatöö on ju ja ta annab lahkumisavaldus lihtsalt ja ta ei tea vaata, et nagu okei, okay, mis tema, noh. Mis nüüd edasi saab, on ju, muidugi see läks, noh, nagu seal podcastis mõtsin ka, et klienti hakkas niimoodi tulema, et püha Jeesus Kristus, nagu, noh, ikka me mõtleme kogu, et ah, kes mina olen, vaata, miks inimene peaks minu juurde tulema või mis, no, mis asja, vaata, ja no, see läks nii edukalt tööle, et lõpuks oligi see, et ma jõudnud neid trenne äragi anda, on ju, aga lihtsalt mingi moment ma sain kuidagi sellest aru, et ma ei tea, et see koha peal trennid andmine ikkagi kuidagi, ma ei oska öelda, mulle nagu, ma ei teagi nagu, mis mul selle, nagu ma tundsin, midagi jääb nagu puudu sellest. Ja nagu seal mul jõudis ju kohale ka see, et tegelikult treener nagu minust ei otsita seda, et ma juhendaks, et nüüd tee nii kükki või tee naa kükki, vaid inimene tuleb, ta tahab saada, ta tahab sinuga suhelda, ta tahab saada mingit nõu, ta tahab selle puistada südant, ta. Ja siis mul jõudis kohale, nagu see oli üks elumuutev asi küll, kui mul jõudis kohale see, et põhimõtteliselt kõik kliendid, kes mul olid enam vähem. Sadru seal oli enam vähem sükeste kehadega naised ka, kes olid, ma ei tea, Victoria's Secret pesumodellid, vaata. Kõik on nagu super. Mul olid seal mingid edukad ärinaised ja kõik asjad. Sadru sa vaatad, et nad on nii amazing naised ja kõikidel on enesinnang täiesti maas. Kõik vihkavad enda keha, wow. Kõik mingi igal teisel kolmadal rämedad toitumishäired on ju, ongi kessakordi mehelt kodus kolakat on ju, ise sa oled fucking edukas naine, mida helli vaata ja siis mul jõudis kohale, et wow, mis tegelikult nagu toimub vaata, tegelikult on nagu, meil on vaja korda fiksida, mis siin kupli all toimub vaata, sest nagu, see, kui sa oled nagu jumala inimesena ribadeks su enesinnanga maas, kõik asjad maas, nagu see, et ma annan sulle lihtsalt näe söö nii ja treeni nii, ei, nagu sa lähed ikka koju, mis iganes, ma ei tea, küpsist sööma või ennast lohutama või ma ei tea, algsi jooma või mis iganes vaata, sa nagu nii nullid selle, see viimite kuskile, nagu keha ja vaim alati koos vaata. Ja siis sealt mul jõudiski kuidagi see, et wow, ma pean hakkama rohkem sinna rõhku panema, et nagu ma ütlengi, et seda kava on lihtne anda, aga ma pean hakkama sinna rõhku panema, et miks sa üldse peaksid seda jälgima, miks see üldse sinu jaoks peaks oluline olema ja mis lisaväärtust annab sulle ellu vaata. Ja siis põhimõtteliselt oligi, ma tegin ära lihtsalt proovi mõttes nagu esimese nii-öelda challenge'i, 3 nädalat naistele lihtsalt, et ongi nii-öelda mindseti ja nagu treeningute ja asjade challenge ja lõpuks see nägigi välja põhimõtteliselt niimoodi, et ma tegingi seal nagu noh, video kõnesid nagu naistega ja põhimõtteliselt ma tegelesin käintu sellega, et noh, ongi need enesikindluse probleemid, kõik asjad nagu hoopis muu teemaga on ju. Ja siis kui naistele jõudiski kohale, et oota tegelikult, kui ma nagu, noh, et see toit on nagu küte minu kehal, ma tunnen ennast tegelikult niimoodi paremini, kui mu keha muutub, siis ma olen ka enesikindlam, mis omakorda ma olen võibolla tööl asjalikum, ma olen suhtes parem. Naistele kasvi see, et kõik häbenevad enda keha, on ju, seksuaalsus jumala maas, sest lihtsalt ma olen paks, on ju. Nii, aga kui sa nagu nii-öelda fiksid võibolla grammid tema keha ära, ta saab aru, et oota, wow, tegelikult mu keha on ilus, ma olen voodis vabam, mul suhte kvaliteet kohe tõuseb, on ju, ja kõik mingid sellised asjad nagu, ja siis see 3-nädalane challenge oligi nüüd see lõppes ära, ja naistele mingi, jõu, aga mis nalja teed või? Kus sa lähed nüüd? Nagu meil on vaja sind vaata. Ja siis naised ise ütlesid mulle, et kuule, Kaisa, et äkki teeme nagu väikse gruppi, et sa jääksid meid mingisuguse sümboolse summa eest nagu toetama, on ju.
sul mingi vaata okei okay, vaata ja siis põhimõtteliselt nende nagu sõbrannad tahtsid ka juba sinna nagu saada. Vaata, kuule mul sõbrant umbes siin tead noh näevad reaalselt, et inimesel elu muutub nagu keha ka jaa, aga elu inimesed kurdi võit, ma räägin saatsid enda vanad töökohad pikalt võitsid uued on ju kurdi vahetasid suhted välja mingi nad neil jõudiski kohale, et neid on võibolla koheldud nagu mingi tükki sitta vaata, et nad ei ole seda väärt. Ühesõnaga see läks nagu nii siukseks wow. On ju ja kõik sõbrannad tulid ka siis enam pardale ja siis ma juba vaatasin oot, et mul see kui mul algus oli mingi 30 naist, siis lõpuks oli juba 100, siis vaatad juba 200, põmm, nüüd on mingi 480, wow, nagu lihtsalt, Issa, wow, äge. Nagu jaa, vaata, ja see on nagu äge asi, vaata, ja siis see Kaisa Fitness läks ja nagu bum lihtsalt, et poleks elu see, ma poleks elu sees osanud arvata, et see asi võib kuidagi sinna nagu jõuda, või nagu, noh, jah, okei, okay, võibolla selles mõttes jah, et mingi umbes, noh, toitumise ja treeninguplatvorm okei, okay, aga see, et tegelikult saad aru, keda, nagu, kui ma võtan kasvõi need naised, kes mul seal praegu on, väike osa neist ainult teeb trenni. Nagu see on põhimõtteliselt elustiil, kuidas muuta enda elu, upgradeida enda elu. Ja lihtsalt okei, okay, see toit ja trenni on seal kõrval lihtsalt. Et see on nagu mingi hoopis teiseks teemaks läinud. Ja põhimõtteliselt sina lihtsalt oled sina ise ja jagad, mida sa oled elus nagu kogendi õppinud. Ja, yeah, täpselt. Täpselt. Ja see on nagu nii äge. Ja samas ongi vaata, ja mida rohkem mina praegu nagu ennast nagu, noh, mida rohkem mina arenen vaata, siis mul on jälle rohkem midagi anda ja nagu, kurat, see on jägena. See on täiega äge. Kui ma reaalselt näen, nagu, no, issa, ma tõrta aega mingi, kui sa näed reaalselt, kuidas inimese elu paraneb, see on see, et nagu, jaa, muidugi ma kaifin seda ka muidugi, et noh, before ja after, oh, kui kena näe, sa 15 kilo alla võt, see on tore. Aga kui sa räägid mulle sellist asja, et kuule Kaisa, täitsa pekkis mul umbes suhe nii super, vahetasin töökohta, umbes ongi, näen hoopis, ma ei tea, maailma eledates toolides, näiteks mingi naistrahvas ütleski, et ta reaalselt nagu mingi, ta oli nii tugevas depressioonis, ta oli elu isu ära vaata. Lihtsalt ta nagu istus ja tiksuski mõttes, no pael kaela lihtsalt, no pole mõtetna. Ja nüüd ta on mingi, oi, mis asja, kõik nii mul fine, ja mul normaalne ja nagu jee, on ju. Et sa näed nagu sellised asju lihtsalt mingi okei okay. Ja nagu ongi see, sa tead, et sa oled seal kuskil mingit osa mänginud vaata. Muidugi inimesed teevad, noh, mina annan ainult ju, ma räägin täpselt selle õnge, nüüd peavad selle kala ise püüdma, aga sa tead vähemalt, et kurat sa oled selle õnge andnud. Aga mis on mingid põhimõtted, mida sa siis õpetad enda naistele, enda kogukonnas? No põhimõtteliselt, no suhte teemad on üks number üks asja, no. Inimesed on hästi palju igasugustes toksilistes suhetes, näiteks ongi, noh, mees nagu reaalselt tõmbab neid nii alla ja paneb neid nii raamidesse ja lihtsalt naised, noh, lihtsalt kuuletuvad sinna, ja täpselt. Ja siis, noh, ja nad põhimõtteliselt enda unistused kõik asjad lükkavadki kuskile tahavad. Ja siis nad istuvad ja ongi seal õnnetud. Ja selle asemel siis ongi, ma hakkan neile näitama nagu seda poolt, et kuule, tegelikult on nagu nii, et sina tuled alati, noh, sina tuled alati esimesena. Sina oled alati number üks. Nagu alati, see on põhimõtteliselt põhilause üldse vaata. Alati sina oled number üks, sinu asjad peavad olema tehtud ja siis tuleb üle end maailm vaata. Ehk siis nagu, kui sinul ei ole enda asjad tehtud, siis see kurdi, sa ei lähe lapsele sinna lasteadega järgi. Sa ei pese mehe sokke enne ära, kui siis kurdi sul endal ei ole asjad, nagu lihtsalt nii on vaata. Ja siis tegelikult läbi selle on ka see ju, et nagu, kui näiteks ma ei tea, su suhtes ka, kui sina hakkad ennast väärtustama, automaatselt hakkab ka kaaslane sind väärtustama. Sest kui, no ongi, kui mina usun, et mina olen tükk sitta, siis miks minu elukaaslane peaks teistmoodi arvama? Miks ta peakski? Nagu oledki sita jõnni. Noh, aga kui sa hakkad ennast väärtustama, tema hakkab sind väärtustama ja siis kuidagi kõik asjad jälle lahenevad. Ja. Et sõike, noh, ja nagu noh, emotsionaalne söömine on hästi teema. No sellepärast mul endal kunagi endast samamoodi olda. Ja. Mul on see binge eating ja kõik asjad. Ja. Et täpselt elus midagi läheb halvasti. Sul on ju täpselt see käitumismuster lapsepõlves sisse õpetatud, et see on sinu safety net. Ja. Sa taad ennast nagu keegi sulle armastust ja hoot ei paku. Toit pakub korraks kõik asja seda head tunnet. Sa võtad selle. Noh, kes võtab narksi, kes mängib asartmängu, kes vaatab pornot, kes sööb, on ju. Noh, ja siis nagu hakatagi tegelema sellega, et okei, nagu kuidas sellest savast kinni saada, et nagu ilmselgelt me käime põhjas ja nii või kogu aeg ja kogu aeg me kogeme igast emotsioone, aga kuidas nagu aru saada, et millal see, kuskilt see sütlik läheb, millal sa hakkad otsima kuskilt mingit kiiret asja vaata, et kuidas sealt nagu ära, asjad nagu ära fiksida. Et see on nagu, need on täie kuvitavad teemad, need toitumishäired üldse on, see on, noh, ilmselgelt see paelub mind, sest mul on endal olnud ja siis lihtsalt nagu anda neid teadmisi nagu teistele ka vaata, et see sul ei ole midagi viga, et sa toitumishäire on, see ei tähenda, et sul on mingi, oo, ma ei tea, sul on nõrk iseloom või mingi, ei ole. Nagu lihtsalt sa otsid endal mingit seda mingit lohutust mm-hmm. ja see on nagu täiesti fine, me oleme inimesed, vaata. Mm-hmm. Aga kuidas see enda siis sellest binge eatingust? No, mina ütleks, et mul pigem välja. Oli see, et ma, noh, jälle Raiks mängib siin hästi suurt rolli, et noh, vaata, ma, minu binge eating toimus sellel ajal, kui ma olin ju võistleja. Ma noh, okei, praegu olen ka, aga nagu ühesõnaga ma hakkasin võistlema. Nii, sa oled justkui ise treener, võistleja, umbes ideaalses vormis on ju. Sa mõtled, ma julgesin kellegile tunnistada, et ma lihtsalt salaja kodus õgin. Ei, sest see ju põhimõtteliselt nagu, ma,
kui ma ju , no ma olen , töötan iseendale ju selles suhtes vastu või see kuidagi ei sobi ju minu imidžiga vaata või kuidas , ma ei rääkinud enda sõbrannadele mitte kellelegi . sest nagu kuidas ma räägin , nad kogu aeg vaatavad , oo Kaisa , näe sul six-pack , tegelikult ma kuradi noh , ongi on ju , sa kodus õgid enam-vähem ja siis istud enda süümekates on ju . Anyway ja noh , Raik sai mingi hetk aru sellest lihtsalt , no ma peitsin seda ju , ma ootasin , et ta läheb kodust ära  siis mina sain jälle süüa , aga ega ta , no ta prügikastis ju näeb , et oo joo , seal on kuradi vahepeal tekkinud mingid jäätisepurgid , küpsised , šokolaadid , no kes see sööb neid vaata . ja siis ta lihtsalt tegi nagu sealt otsa lahti , et Kaisa , kas äkki tahad mulle midagi rääkida ? ta ei küsinud kohe nagu niimoodi , et kuule , ma vaatan , siin on ju iga päev jäätisepurgid on ju , aga et äkki sa tahad sellest rääkida . ja see moment , kui ta mu käest seda küsis , ma isegi noh , ta isegi ei öelnud , mis teemal rääkida või mis iganes . ja siis mul käis nagu lihtsalt nagu sihuke klõks ära ja mul oli lihtsalt nagu noh . tal oli ka ju noh , mul oli talle ka kuidagi nagu tollel hetkel nagu õudne tunnistada , mingi hakkasime just kokku nagu elama , on ju . justkui sul on siin ju noh , täpselt see Kaisa , kes saab kõigega hakkama ja mul on umbes pole ühtegi probleemi , on ju . ja siis hakata rääkima , et ühesõnaga tegelikult on nagu asi on jumala mäda . et lihtsalt ma ei suuda kontrollida seda , mida ma teen . et lihtsalt ja kui ma sain , saad aru . see moment , kui ma rääkisin talle selle asja ära , siis lihtsalt nagu see , et ta noh , oligi mul seal üle laua niimoodi ja ta oli , et nagu . ta võttis selle kõik nagu jumala nagu leebelt , ma kujutasin ette vaata , et ta hakkab mingi oh issand jumal vaata . ta lihtsalt kuulas seda ära mingi , et jaa , et nagu okei okay, , et nagu tegeleme sellega vaata , et nagu jaa , et kui sa tahad rääkida , värgid , ma ei tea , mis iganes , et ma olen sul alati olemas , lihtsalt nagu jaga minuga enda asju , vaata . siis mul mingi aa , ta ei tõusnudki püsti , ei läinudki ära või , aa , et see on fine või , aa võibki nii olla , aa okei okay, , vaata nagu . siis ma saan aru , et tegelikult see võib-olla ei olegi nii õudne ja siis kuidagi ma olin kogu aeg ju elanud selles , et see on nii õudne asi ja mul on midagi viga ja mida ma kogu aeg kukun sinna kommikaussi ja õgid , endal on paha olla , kõht valutab , õgid veel peale , mis su viga on , vaata nagu see tähendab , et mul on midagi viga , vaata , ma olen katki , noh . ja siis ongi , kui ma näiteks enda ühele sõbrannale rääkisin ka ära , noh ongi , rääkisin Raitsile ära , siis rääkisin sõbrannale ära ja siis põhimõtteliselt  see oli veel kõige parem , kui noh , ühesõnaga rääkisin talle ära , tal mingi ei , tal on sama teema , vaata ja siis seal tulid veel mingid sõbrannad , et nad ka . ja siis mul mingi , mida fuck'i , miks me üldse sellest ei räägi ? mitte nagu kõik te umbes seal salaja kodus sööte ja me ei räägi sellest , sest meil on Mark . mis värk sellega on , nagu mis värk sellega on , vaata . et kuidagi jaa , ja siis see moment oligi nagu noh , ma , kuidas ma ütlen , ma nagu , ma ei arva , et  ma ei tahaks öelda , ma umbes nüüd ma olen selle umbes täiega seljatanud ja umbes mis iganes , ma arvan , et nagu igasuguste sõltuvuste asjadega on alati see , et nagu sa pead ennast täiega jälgima . ja näiteks palil mul vahepeal tekkisid mingid sellised momendid , et reaalselt näiteks noh , oligi mingi väga madal koht oli ja siis sõidad enam-vähem selle rolleriga sinna kohviku ette juba puhtalt sellepärast , et fuck it , ma lähen võtan selle koogi , ma lähen mis iganes või mingi tordi või whatever on ju . ja siis ma olen seal kohviku ees , mõtlen , Kaisa  miks sa siin oled , vaata , sest lihtsalt sul on halb olla ja sa lähed praegu otsima lohutust toitu . mitte no , vaata , aga noh , lihtsalt nüüd ma olengi hakanud nagu tähele panema seda , kui ma hakkan otsima kuskilt midagi . et mida sa otsid nagu ei , tegele ära , pane , mis tegelikult probleem on , mis tegelikult asi on , vaata . ja kui sa selle nagu ära lahendad , siis on ju tegelikult sul ei ole vaja mingit , sul ei ole vaja mitte midagi nagu , kõik on hästi . et see on sihuke crazy  aga mis sa siis teed nendel hetkedel , kui sa märkad neid , kas sul on mingid kindel strateegia siis , et mingi teadvustan mõtteid , ma ei tea , lähen teen trenni või ? jaa , ei no sammud , mine esiteks mine toast välja . toast välja on punkt number üks asi , tegelikult üldse mina nagu tunnen seda ka vaata , kui mul hakkavad mõtted liiga nagu noh  saad aru , neli seina , mõtted kajavad toas , mis iganes probleem on , siis kodus võib lolliks ennast mõelda . mine välja , mine lihtsalt välja ja nagu ma tunnen kohe , et siis juba mingi pool koormat läheb pealt ära , vaata . ja siis ongi , kui ma mõtlengi , et okei , et näiteks ongi sihuke tunne , et davai , nüüd sööks kõik selle koogi ära , okei , Kaisa . mine välja , mine jaluta veits , kuula mingit podcast'i või kuula linnulaulu või whatever , vaata ja kui sa selle teed seal 15 minutit ringi ja sa tuled endiselt tuppa ja sa arvad , et sa tahad seda kooki süüa, söö. Aga kui sa tegelikult käid seal väljas 15 minutit ära , siis sa tegelikult ei taha seda kooki vaata , et nagu . No, tegelikult nii lihtne asi on ju . tegelikult nagu nii lihtne jaa , aga see ongi sealt nagu sabast on vaja kinni saada , kui sa hakkad nägema , et sa hakkad juba mingit lollust korraldama , vaata , ei ole vaja noh . et kasvõi näiteks nagu noh , sabast kinni ka näiteks , ma ei tea , suhtes reageerimise kohta , ma olen jõhker reageerija , vaata , Raiks midagi teeb , ta ajab mind närvi , mul juba tunned juba , et seest hakkab nii . hakkab midagi tulema , siis mingi Kaisa , wow, rahul maha , astu eemale lihtsalt , sest sa juba tead nagu , et noh , ühesõnaga , kui sa nüüd selle suu lahti teed , vaata , siis siit hakkab , ühesõnaga siit hakkab lumepall ja siis see asi läheb jumala metsa , vaata , sest sa juba tunned , mina tunnen seda kuuma tunnet , kui mul juba . ja siis mingi , kuule , rahune maha , rahune lihtsalt maha nagu päriselt , lihtsalt rahune maha , hinga , vaata täpselt , hinga , tõmba nagu , tõmba õhku vahele veits nagu päriselt , mis sa keed siin nagu , et sihuke crazy  kui sa ennem ütlesid , et sa said alguses ongi teadlikuks nagu sellest , et appi , et nii paljudel naistel ongi nagu ebakindlusega nii suured probleemid . saad aru ja sa kuulad seda juttu enam-vähem , reaalselt saad aru , Victoria Secret , see pesumodell enam-vähem räägib sulle , oo näe vaata , mul on siin lõpendavad käsivarred , sa vaatad mingi
kus kohas, mis asja, ei, mul on selluliid, sa vaatad tal, aga sul ei ole ju. Ei, aga umbes, kui ma kuskil nurgal olen, näeme, siis on, ja meil kõikidel on kuskil nurgalt selluliid, mul ka, nagu, mis see on normaalne, vaata, või nagu, no crazy, nagu vaata, meil on need iluideaalid on ka ju nii retsid. Kõik näevad ainult ju Instagramis täpselt seal, oo, kõikidel on six packid on ju, kõikidel on mingid ilusad, nagu tuhar on ka nagu või virsik on ju, jalgade peal null selluliiti, meil on, noh, sa aru, sa, nagu ilmselgelt, kui sa võrdled sellega nagu päriselt ka vaata, sa võrdled nagu ongi täpselt jälle see, et enda elu teise inimese mingi highlightsiga, nagu mis on. Ah, aga noh, ise seal samamoodi seal augus olnud vaata, et sa nagu justkui arvadki, et see on normaalsus, mida mina enda naistele näiteks räägin ka see, näiteks, et vaata, mina elangin seda fitness elu ja see on, aga see on minu elu ja mul on selline abikaasa ja see ongi minu elu on käinud ju põhimõtteliselt nagu ikkagi trend, tervislik toitumine, bla, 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 bla. Aga kui sinul on veel kolm last ja mingi karjäär kuskid ja siis sul ongi veel mees on ju ja siis sul on mis iganes sa võibolla ehitad kodu endale või mis, minul ei ole seda ju, mul ei ole mingi koduehitust lapsi, ma ei tea mingid nagu sellised asju, mis teil on ja nagu te ei saa eeldada, et te peate olema mingi six pack modellid nagu kõik asju händlima 100% kogu aeg, et sa oled tööl nagu mingi rets tegija, sa oled suhtes rets tegija, siis sul on veel kehan rets on ju ja siis sul ehitad maja kaja, siis ma ei tea, noh, wow, nagu siit nagu tõmmake normiks nagu, nagu see nagu, et näiteks minu elu ei peaks mitte kunagi olema kellegile nagu eeskujus kuidagi, et nagu ei, jah, kui sa mingi ongi, kui sa oled mingi võistleja, okei, jaa, aga tavalise naise jaoks, ei, Aga hästi palju on. Jaa, ja see on tegelikult nii vale, nagu täiega vale, sest näiteks kuidagi seda mulle vaata ka hästi palju kuidagi öeldakse, et noh, et umbes, et ongi, et mul on nagu justkui, nagu jah, nagu edukam elu võibolla midagi sellist kui kellegil teisele on ja mul mingi, mul ei ole kodugi. Teil on nagu, joo, teil ongi, teil on lapsed ja asjad, nagu, nagu see on ka edu ju. Miks te ei näe, et see on nagu rets edu, mida te loote, vaata. Te olete nii tublid, kuidas, nagu, miks te seda ei näe. Aga naised otavadki, et aga see on ju nagu justkui, see on ju normaalne, et ma olengi nagu hea ema või mingi, ei ole vaata. Mina ei saa üldse aru, kuidas te hakkama saate seal või umbes nagu, kasvi näiteks väikeste lastega emad, kes te ei saa öösel magadagi. Kui minu und keegi segab, siis nagu ma olen nagu grumpy as fuck nagu päriselt, ainu. Ma olen nagu nii tige ja kuri, ainu. Sa pole kolm aastat võibolla magad saanud. Kuidas üldse eksisteerid? Ja siis sa veel eendalt endalt, et sul ongi, sul veel ei tohi umbes koristajad ka olla vaata, sest sa pead kõikid asjad ise hakkama saama vaata, tuba peab läikima, lapsed peavad olema pestud, ainu. Mees peab olema rahuldatud, ainu. Ja tööl sa pead olema ka, ma ei tea, kes, ainu. Mina mõtlen, kus te üldse selle aja võtad või mis asja ja siis pead ise ka veel hea välja nägema või? Mis moodi? Ma ei tea, aga nagu justkui kõik peaks, ma ei tea, mõtlen ausa päin. Ja kui sa võrdledki siis oma elu nagu sinuga, kes hommikul ärkab on ja jalutama trenni. Ja, sest mul on see aeg. Ja sul on teised prioriteedid. Täpselt. Nagu täpselt. Ja siis miks mina ei ole selline, ja, nagu ka ei saa. Jaa, aga nagu võetaksegi mingid killud, ja. Mis ma pean siis olema. Meal prepping. Jaa, no okei, okay, meal prepping ma soovitan kõigile, see hoiab aega kokku päriselt. Ainu. No jaa, aga nagu. Aga jaa, nagu, noh, kuidagi endalt eeldatakse jaa nii palju ja antakse endal retsilt pähe. Ja kasvi näiteks nagu, no naistel hästi palju on see, et no ma ei tea, kasvi isegi näiteks muidu on elu hullud kontrolli all värgid särgid on ja kui mingi üks asi läheb kuskilt natuke. No kasvi tead, söödki näiteks kooki või ei läinud trenni või tööl natuke midagi kuskil oli, ma ei tea, mingid veatorid kuskil sisse ja võibolla mehega oli mingi tüli. Ja kohe antakse endale niimoodi pähe, et justkui täitsa pekkis ma ei olegi see 100% ideaalne. Nagu endale pannakse just nagu see latt ette, ma pean olema see 100%. Sa ei ole ime inimene nagu, sa võid olla vabalt 80 ka, kõik on fine, aga siis hakatakse endale remedelt pähe andma ja mingi kassima enam, et miks ma ei ole see 100%-line naine, miks sa peaksidki olema, soidi ei ole tõe, miks sa endale, ise endale paned sellised eesmärgid, mida polegi võimalik saada. Ja siis olid ise endas pettund. Ja siis tegelikult kõige aigem ongi see, et me oleme ise enda kõige suuremad vaenlased, ja kes see teine meil agu alla paneb? Mitte keegi, meie ise. Mida me teeme nagu? Kes me teeme? Kas sa oled ise ka pannud endale mingeid ebarealiste eesmärke? Muidugi. Muidugi. Kogu loomulikult ma ei ole ka ise enda jaoks ju kunagi piisav vaata. Nagu, aga noh, ma ei ütleks, et see minu elus see ei ole nagu enam nagu toksiline kuidagi. Lihtsalt nagu, aga ma okei, okay, no okei, okay, mõnes mõttes ta on ikkagi toksiline vaata. Aga ma ka eeldan jah endalt kuidagi... Eeldan jah, et ma pean kõikeks ime inimene olema. No kasvi see, et sa pead olema näiteks kasvi see, et sa oled ju see teadlik inimene. Sa oled ju
rahulik ja sa saad aru, kui sa ei tohi reageerida ja sa umbes, noh, täpselt see, et kui sul viskab kupli keema, sa ei tohi röökida, vaata, sest nagu mis sa röögid, see on ebatasakaal ju, mis asja, vaata, no ei, röögi tühjaks ja söö seda kooki ja pane hullu ja kordi tantsi lava laudade peal ja lihtsalt ja vahepeal ongi normaalne, et sa oled tülis inimestega, sest nad on sita pead ja niimoodi ongi, vaata, ja kõik on fine tegelt, me oleme inimesed, aga me eeldame endad, et me oleme robotid. Ja nagu tihti ma nagu leian ennast ka sealt. Ja täpselt kas, et noh, trenni mõttes samamoodi, ma panen nagu, trenniga ma vahepeal nagu lostisin ära. Ma kuidagi panin endale trenni mõttes ka jõhkrad eesmärgid vaata. Kas või see, et nagu sa pead tegema nii palju trenne ja sa pead liigutama nii palju raskust. Ja näiteks, kui sa mõni päev läksid jõukasse ja sa ei jõudnud, sest oligi sit päev ja see on normaalne, et see on sit päev. Siis mul on mingi, fuck vaata, ma olen nõrk. Nagu miks ma nüüd ei teinud seda asja ära, ma olen mingid sellised asju endale pandu vaata. Aga nüüd ma saan lihtsalt aru, et kuule päriselt päevad ei ole vennad, nii ongi. Ja tulebki võibolla siit trenn, tulebki. No ei ole hullu. No lihtsalt niimoodi on vaata. Et... Aga see, et sa ikkagi lähed ja käid ja teed. Jaa, no see on oluline. Lihtsalt nagu teha ära enda mingid asjad vaata. Et, sõike... et sa ikkagi, sul ei ole seda ikkagi, et sa leiaksid endale tohutud palju vabandusi. Miks mitte liikuda enda eesmärkide poole? Sest ma ei saa. Ma tean, et vaata, elus on kõik asjad on enda teha, ainult enda teha. Aga üks asi, mis mul täiega mind täiega elus kannab, ongi see vaata, et see sinu elu ja sinu tegemist ei koti mitte kedagi. Nagu mitte kedagi ja mitte keegi ei tule sind aitama. Ja nagu oota, mitte keegi ei tule sind päästma, on täpselt see, et nagu mitte kedagi ei koti. Ma võiks, nagu ongi täpselt see, et ma võiks seal kodus diivani peal olla. Päriselt ka mitte kedagi ei koti. Aga lihtsalt ongi nagu, kui mina seda tegema ei lähe, siis need asjad jäävad tegemata ja lihtsalt niimoodi ongi vaata. Ja elus täpselt nagu ongi, kui sa midagi tahad, siis sa ei hakka ootama, et äkki ülemus annab kurdi kõrgendus sulle või palgatõusu või whatever või umbes, et äkki mu mees teeb midagi ära minu heaks või umbes, et nagu keegi ei ole sulle midagi võlgu. Mitte keegi ei pea sinu heaks mitte midagi tegema, sina ise pead. Ja kui sul elus on mingid asjad puudu, siis nagu nahku liiguta ennast. Sest nagu see on ainult puhtalt sinu teha, vaata, meie elu ongi nagu, kui lõpuks see jõuab kohale vaata, et mis see tähendab, et sinu elu ongi sinu looming või see, sest et ongi, nagu sinu käes on pintsel, siin on paber, hakka joonistama. Kui sa istud seal pintsel käes mingi et äkki see Juhan või Joosep või kuradi Maali võiks tulla joonistama sinna ja kui sealt saab uudselt sit pilt, siis sorry, aga nagu ise sa oled lasnud teistel inimene, nagu täpselt see, et elu tuleb lihtsalt sisse. Ei tule sina lased elul tulla sisse, vaata. Sul on pintsel, sul on pilt, nagu hakka joonistama. Nagu, nii hea point. Ja kui ei hakka, siis... Nii on vaata, aga, aga ma olen ennast ka tabandu sealt, et sa just kui ootad, et keegi tuleb, annab sulle midagi, keegi päästab sind kuskilt vaata, ei tule ja ei jäägi tulema, istudki seal lihtsalt. Nagu, mis on nagu, see on samas nagu kurb, ainu, aga samas tegelikult nagu siis annab sulle su väe tagasi vaata, okei, ma pean nüüd midagi tegema, nagu ma pean midagi tegema lihtsalt. Et noh, kui keegi ambad, noh, ise ambad ära pesa, nad ise puhtaks ei saa, et ise sa trenni ära ei tee, no vormi ei saa lihtsalt, no ei saa, no. Lihtsalt ei saa. No. Mis arvad, mis sinu arvates on olnud ikkagi sinu sellise, sinu enda edu saladus? Loll, aga järjepidev. Täiega järjepidev. Kui ma mõtlesin ka, et nagu võibolla, mis iselomustab käisad kõige paremini, siis mõtlesin, fakt on ikka nii järjepidev. Jaa, ma jään alla ja ma lihtsalt jään alla. No see on, mina teile jälle, see on mõnes mõttes on kahe otsaga mõõk, on ju. Eks siis nagu on mingid asjad, milles võiks tegelikult nagu tunnistada, et kuule, võibolla ei ole ikka päris sinu asi või võibolla ei peaks nii palju pressima vaata midagi, aga mul on nagu reaalselt kas või nagu veri ninast välja, kui mul on mingi asi, ma pean selle saama ükskõik mis hinnaga, ma ei raiski anna, ma ei anna alla vaata. Kas see on ka enda selle näiteks Kaisa Fitness ehitamisega? Jaa, no ongi vaata, aga no samas, aga tulemus on. Nagu samas jällegi, kas ta peab alati tulema läbi, ma räägin selle suurte krokodili pisarate ja mingi asjade vaata, et tegelikult noh, ongi, oleks võinud mingi IT-venna võtta, aga oleks võinud ju läbihtsuse tulla asi vaata, aga mul mingi ei, ma saan ise vaata, noh, et kas alati õige on jah vaata, aga jah, järjepidev ja see, et nagu ma kuidagi, kurat, noh, mina pean tegemana, no täpselt ma pean tegema mingid asjad ära, ma ei saa endaga hakkama, kui ma ei tee. Ehk siis noh, võtame kasvõi trenni tegemisegi. Ma ju võiks jääda koju, nagu keegi käsi mul seda teha ju. Aga nagu, aga kui ma seal diivani peal olen, siis nagu ma ei salli ise ennast vaata. Sest nagu need on need mingid asjad, mis on vaja nagu ära teha. Sest ma tean, et siis, nagu ma tahan ju seda, nagu, seda keha, neid saavutusi, mis iganes asju, nüüd ma tahan järgmine aasta, tahan kevadel minna veel aussis võistlema. Ja, et kui ma praegu neid lükkeid, nagu kui ma praegu lasen need trennid üle, siis no mida ma lähen sinna järgmine aasta vaata. Nagu, noh, ma pean tegema need asjad lihtsalt nagu, sest seda on vaja, mul on vaja seda ja ma tahan seda tunne, et ma tahan seda võituna. Et siis ma pean need asjad nagu tegema, et nagu lihtsalt istudas ei saa mitte midagi. Ja mina arvan, et ikkagist sinu selline ikkagist autentsus, nagu et sa oled ikkagist see Kaisa, kes sa oled, et sa ei mängi kedagi teist. Ma loodan.
see on jälle, vaata, kas või 100% autentsed üldse kunagi? Noh, see 100% üldse kõik, mis on 100%. Jah, okay, aga jah. Suuremal jaol nagu. Jah. Et see proovi olla keegi teine. See on nagu, jah, see on tuld. Ja nagu see on tegelikult nagu, vaata, inimesed nagu kardavad seda olla nagu, et nemad ise, sest nad kardavad, et siis ongi, kes mõistab hukka ja bla bla bla, aga tegelikult see on jõhker vabanemine. Ja nagu, kui see moment vaata jõuabki see ka kohale, et päriselt ka kedagi koiti sinu elu või mis iganes on ju. Isegi, noh, näiteks võtame kas või minu, kui keegi kirjutab mus meedias mingi pasa maha on ju. Keegi loeb selle läbi kena ja siis tulevad tal enda probleemid. Kedagi ei huvita, nagu päris aga kedagi ei huvita vaata. Ja lõppkokkuvõttes ongi see, et me tahame enda ümber saada nagu nii-öelda neid enda inimesi ja nagu neid, kes on meiega siirad ja ausad. Kui me ise oleme kuradi mingid kloonid, ainu, siis sa saad enda ümber ka kloonid. Et nagu, mis sa siis tahad nagu pigem last, minu elus samamoodi. Nagu, mul on nii vähe lähedasid inimesi, põhjusega. Sellepärast, et lihtsalt ma ei viitsi kellegele klooni mängida. Nagu ma olenki see, kes ma olen, aga siis mul on ka ümber need inimesed, kes on, kes nemad on. Ja nagu meil on nagu, no ma räägin parem 300 lähedast sõpra kui 30 mingit fänni sul, kes lihtsalt võtavad või jätavad siin tuota. Et noh, see on nagu teiega vabanemine. Ja lihtsalt jah see, et kedagi ei koiti. Sa ei lähe kellegele korda. Keegi ei närja öösel su pärast varba küüsivata. Ta kõigil on jumala savi. Sa oled null päriselt vaata. Et siis sa võid juba samasti olla see, kes sa oled. Kes iganes siis oled. Mm-hmm. Ja võtame nii palju kardame just seda teiste arvama. Täiega. Ja jätame nii palju see tegemata sellepärast. Aga äkki mis kaisa arvab? No võtta ei noh, aga ma olen endas ka tabanud neid asja ära, et mis teine arv, näiteks valil oli üks asi, kui me tegime mingit aktiivmeditatsiooni näiteks, sa pidid seal lihtsalt, noh, sa oled võhivõõrast inimestega, oled seal mingi, pead seal väristama ja möllama, noh. Ja siis saad aru, ma esimest korda mul tekis ikka tunne, et nad on täiesti võhivõõrad, ja sa võid seal olla mingi lollakas, noh. Ja siis sa mõtled ikkagi, et aga kas äkki keegi vaatab või umbes, mis nad mus mõtlevad, et kas kui lolliks ma võin minna või midagi sellist, ja siis mõtlesin, Kaisa, miks sa sellist asja mõtled? Põhivõõrad inimesed ümber seal, siis mul jõudis kahal, et ma ei ole ikkagi nii, et ma olen täpselt see, kes ma olen ja julgen olla. Kas ma ikka julgen, ainu? Ja näiteks Aasias üks asi, mis mul veel kohal jõudis, oli kas või see näiteks, et ma käisin Eestis alati trennis pikkade liibukatega ja nagu lihtsalt nagu, noh, mul on küll ilus keha olda, ainu, aga ma ikkagi väga ei, nagu ütleme, ei eksponeerin seda, sest mulle tundus see just kui kuidagi... Ma ei tea, ikkagi keegi saab teha mingi märkuse või äkki keegi, mis iganes on ju. Ja siis Aasias mul oli see, et ma tegelikult tahan käia, nagu ma tahangi käia niimoodi, et ma ei kanna kuradi rinna hoida, et ma kuradi olengi seal niimoodi, et tuled ja viled on ju. Miks ma ei ole trennis kas või hotpantsiga käia? Jah, vahepeal tulebki sellukas välja, mis siis vaata. Ja nagu siis mul jõudiski see kohal, et ma olin Eestis seda kogu aeg kartnud. Ma olen tahtnud käia kogu aeg nende asjadega, millega ma praegu näiteks ringi käin, on ju, aga ma pole seda julgend teha. Sest ma olen kartnud kriitikat. Mm. Ja siis ongi jõuad need kohad nagu kohal, et ossa reiskaata. Et mind on tegelikult täiega on kottind see, mida teised arvavad. Jõhkralt. Ja Eestis minust üldse kuidagi, siin on üldse nagu kuidagi õudselt palju pannaksegi effortid sinna, et elada välja poole. Ja. Et kõik teised vaadaks, et ma olen ilus edukas ja mis iganes. Ja. Aga tegelikult nagu ma räägin, inimesed on kodudes, hinged nutavad sees vaata. Täiega nutavad sees lihtsalt. Et see on crazy. Ja siis põhimõtteliselt nagu tegelikult kõige õudsam ongi mõelda, et siis põhimõtteliselt elad enda elu ju tegelikult niimoodi ära, et sa teed kellegile mingit sirkust, mingit näitemängu. Ja tegelikult see on ju sinu elu ja sa sured ära üks päev ja. Ja siis terve su elu on olnud mingi teistele etendus andmine, et teistele oleks lõbus. Aga endal, tegelikult meie elu eesmärk peaks olema see, et mul lõbus ju, jumal savi, mis need teised mõtlevad või arvavad, või neil on enda elu, igal ajal on enda elu, sest nemad tegelevad enda eluga. Mina võin olla, mis iganes mina olen vaata ja te ei pea üldse minu elus olemegi. Mis te üldse, noh, täpselt see elu on nagu teleka mänge, mis sa tuled minu mängu, sina mängi enda mängu, nagu enda mängu. Mina olen siin praegu täpselt Super Mario, ja. Tahan olla, nii on, noh, jumalege ja. Nagu jah, oota, ongi, praegu ma räägin nagu läbi nalja, ainu, sest tegelikult ongi naljakas, mida me teeme, ainu, aga tihti ma jälle ise tabad ka ennast mõningatest kohtadest, kus sul on mingi, kellele ma annan seda tsirkus nüüd vaata, et teiste oleks mugav ja mõnus. Mm-hmm. Aga mul on sellel ajal. Ja võtame kuidagi vahepeal ka elu väga tõsise. Täiega, see läheb nii kliinima. Ja midas kussiures, jumala närvi, kui Kaido Kubri minust ütles seda enam, vaata ka, et elu ongi umbes sõike, noh, ongi mäng ja kerge ja mis ei ole, kurdi ole, vaata. Tegelikult on ju. Noh, et... Mina ka 3 aastat tagasi, ma olen Kaido mingi, millest sa räägid, vaata. Jaa. Ja umbes, et kõik asjad saavadki tulla läbi lihtsuse, siis mida sa ajad? No, saavad küll vaata, sa ei pea pressima mingid asju. Ja kui sest tänapäeval, ma tänases elus natukene ikkagi üritan seda kuulata, et kui mingid asjad hakkavad läbi räige pingutuse tulema, siis tegelikult võib-olla äkki see, noh,
siis ma ikkagi mõtlen kolm korda , et kas seda on nagu tegelikult on vaja või . nagu mis iganes , on seal mingid , võib-olla mingid tööalased asjad või on mingi suhtealased asjad või üldse mingid , kas on mingid projektidki või  või kui näiteks , kasvõi näiteks mingi villade valiminegi . umbes käid seal vaatamas värki ja siis saad aru , kõik võetakse eest ära ja mis iganes . siis võib-olla parem ongi , et see eest ära , võib-olla parem ongi nagu päriselt ka , et ära kassi sellepärast . lihtsalt nagu elu , elu toimetab , vaata . elu annab kõik jutud , sa saad kõik asjad õigel ajal , õiges koguses , kõik asjad , on ju . et nii on lihtsalt , et siis saad rääkida endale seda juttu , noh . Vaatame korra , mis , mida Eesti rahvas soovib teada kuule , kui ma mõtlen , et on need Q and A-d , siis seal on nagu väga hull , mida nad tahavad teada . Mis sul seal Q and A-des nagu toimub , ma saan aru , et sa ju kõikidele küsimustele ikka saad aru . ei , ma ei , naised on hullud selles mõttes , vaata kui sa näiteks , ma ei tea , naised on perverdid , päriselt nad küsivad nii haigelt , nagu nii haigelt isiklikke asju ja nii nagu wow, . ma mõnikord saan kultuurisoki reaalselt , et te olete pervod , noh , päriselt . ja nagu , on mingid asjad , mida sa ikkagi ei küsi inimeselt , isegi mitte anonüümselt , vaata lihtsalt ei yeah. nagu siis mingi suhete kohta pigem siis või ? no kõikide asjade kohta , kasvõi seksi kohta enam-vähem , kus , mis , kui sügavale , kui mis ta , siuksed asjad sul , mul mingi , miks sul on vaja teada seda nagu , why ? ma natuke kardan seda , mis sealt tuleb nüüd ma arvan , et nii hullu ei ole , ma võin muidugi välja mõelda . sa ikka esimese asjana nagu loe selle läbi , vaata ja siis mõtle , kas see on okei okay. . ei , kindlasti ma vaatan ja , ei , siin oli juba väga toredaid küsimusi ka , kui ma eile õhtul vaatasin . et juba natuke vist mainisid ka seda , aga mis tõesti tore küsimus , et mida hindad kodumaa juures kõige enam nüüd , kui oled pikalt eemal olnud ? Enda inimesed , puhas õhk , saad aru , nii lihtsad asjad , puhas õhk , puhas vesi , sa saad kraanist vett juua . Täpselt see mingi linnulaul , metsakohin ja see kõlab nagu nii , nagu ma oleks mingi 100-aastane , mingi Kihnu Virve enam-vähem , vaata , aga nagu päriselt ka Eestis on nagu , siin on nii hea , täpselt just nende asjade pärast . aga jah , enda inimesed ja perekond , seda sa ei saa välismaalt , noh . okei , no siin on töö . no vot , ma räägin , sa hoiad ise ka peas kinni no lihtsalt me absoluutselt ei pea nagu , me ei vastagi sellele küsimusele , aga lihtsalt nagu jah , et lihtsalt , kas Raigo oma lapsega ka veel suhtleb ? oi , no nagu jaa , nagu ilmselgelt nagu , täpselt . aga kas see on see draama , mida inimesed nagu ootavad kuidagi ? sellepärast nad tahavad panna täpselt sinna patta , vaata noh , mina nagu , kui me üldse seda reisi alustasime ka , siis ma ütlesin Raisile ka niimoodi , et see , et sa näiteks isana lihtsalt viibid füüsiliselt koos  ei tähenda , et sa oled parem isa , kui sa nagu noh , ta anyway ju suhtleb nagu kogu aeg nagu väga-väga tihti enda tütrega ja kui sa oled nagu ise heas kohas , sul on enda tütrele palju rohkem anda . kui see , et sa ise oled siin füüsilises kohal , aga sa oled mingi lagi stressis , on ju . ehk siis kuidagi , aga mul on hästi palju endal ka Q and A-dest tulnud seda , et seda tahetakse nagu räigelt ette heita , et kuidas sa nüüd jätsid enda lapse maha , vaata . Anyway nagu neil ei olnud , praegu see oleks nagunii kärgpere variant siin , et me anyway ju kõik koos ei elaks nagunii . et nagu nii on lihtsalt , et kahju loomulikult selles mõttes ja Raigo tuleb enda lapse juurde nii või tagasi . aga lihtsalt tal on vaja nagu mehena ja isana ja üldse inimesena kasvada kõigepealt , et olla parem isa . jah , aga no jah , ma saan aru , miks inimesi need asjad huvitavad , sest nagu see kogu meie meedia , kõik televisioon ju kõik on sellele draamale üles ehitatud nagu . oota , aga mis teil ikka on seal nagu ? ei no seal , seda on ka kuidagi tulnud jah , kas mina umbes siis tulin ja lõhkusin perekonna ja mingi päris või umbes , kas mina olen siis keelanud suhelda ka või mul mingi issand jumal päriselt või ? nagu siin ei ole mingi kurja võõrasema teemat , vaata . nagu päriselt . okei okay, , ei no see , kas sööd siis , kui kõht on tühi või sööd kellaajaliselt ? mõlemad praegu , ei noh , selles mõttes jaa , mul on kellaajad ikkagi ees , mis nagu enam-vähem , mis see vahe peaks olema ja  nagu kellaajaliselt jaa , aga ilmselgelt , kui mul on nagu oletame , kui ma söön enda kõik toidud ära , mul kõht on ikkagi tühi , siis ma ikkagi nagu söön . aga noh , jah , see on jälle oleneb , vaata , kui ma valmistun mingiks võistlusteks , siis lihtsalt , siis kõht tühi on nagu igapäevane nähtus , nii on vaata , noh , see on nagu minul nagu nii oleneb , vaata . et jah , aga jah , mingi intuitiivselt ma ei söö midagi , et nagu mul kogu aeg ju käib kalkül ja ajaliselt , mis seal koostises osad on , kõik asjad on ju nagu noh , nagu Excel vaata . jah , aga noh , sul on kindla eesmärgiga see elu , et selles mõttes , et me ei peagi kõik siin nüüd . aga mis on peamised muudatused , mida fitness'iga tegelema hakates oma elus läbi viisid ? no sõpradest tuli ju kohe rehaga läbi , on ju , sest no kui sa enne panid ju pidu , on ju , siis nüüd ju sõbrad langesid ära ilmselgelt . Kõige jõhkram tegelikult oligi see , et sa hakkasid nagu vaatama , et kuidas su elu kvaliteet selles mõttes paranes , et
kui sa enne mõtlesid , et sa oled kogu aeg näiteks väsinud , et see on nagu normaalne , et sa oled väsinud või näiteks , et see on normaalne , et sul mingi seedimine toimib , kuidas jumal juhatab või vahepeal on kinni , lahti , whatever , et see on nagu justkui , et see on normaalne . või nagu noh , kõik sellised asjad sulle tundusid normaalsused . ja nüüd on nagu see , et issand jumal , nagu ilmselgelt , kui sa ei maga , siis sa oled väsinud , sa oled kurnatud , su mingi emotsioonid kõiguvad ta-ta-ta-ta-ta on ju , et kuidagi ma nagu  ma nagu kaifin seda , et ma näen , et mu elu saab olla nii palju parem ja nii palju kvaliteetsem ja nagu kuidagi need , et jah , et nagu asjad ei juhtu mu elus , vaid nagu mina ise valin nad nagu juhtuma . et see on nagu olnud jah , nagu äge , et jaa . ja no sa saad iseendaga hakkama . nagu kasvõi füüsilises mõttes reaalselt , ma ei kujuta ette nagu . tavaline inimene läheb võib-olla selkupoodi on ju , tal on kaks suurt kilekotti , ta mingi ähib või puhib , ta ei jõua nendega midagi tehagi . ma lähen kõnnin nendega muuseas viiendale korrusele , võtan kolmanda veel , kui vaja , vaata . ehk siis sa nagu enda igapäevaeluga saad ka normaalselt hakkama , on ju , et sa oled nagu energiline , rõõmus ja nagu . see on äge noh . mis on esimene asi , mis sa teed , kui sa Austraaliasse tagasi lähed ? suudan raiksi . ei , aga ma ei teagi  jah , nagu lihtsalt raisi tahaks räigelt näha . ja oota , keegi küsis ka siin selle kohta kuidagi , et kas on nagu keeruline olla siin Eestis . no selles mõttes on , et me oleme Raisiga kogu aeg ju 24/7 kogu aeg olnud koos ja meie pikim lahusoleku aeg ongi olnud mingi 4 päeva vist või midagi sellist . ja nüüd nagu mingi ju , mis ma tulin 18 päeva tulin siia . ilmselgelt on veider ja nagu väärakas olla , on ju , aga ma nagu raske selles mõttes , noh , me iga päev suhtleme ikkagi , teeme videokõnesid ja asju ja tegelikult . me saime mõlemad ka aru , et tegelikult seda lüket oli meile vaja . ehk siis ilmselgelt , kui mul käis see mõte ära vaata , noh , ühesõnaga , et . Raiks ei saanud nagu olude pärast tulla , on ju , ja mina ei saa , noh , mul , ühesõnaga , mul on seal koolid ja kõik asjad ja ühesõnaga , mul oli võimalus tulla kas praegu või siis järgmine aasta ja ma tegin nagu põmm , ma tahan praegu . ja ilmselgelt , kui see mõte käis ära , siis mul oli nagu kuidagi , et oh-oh , Raiks , me peame nüüd rääkima , on ju , et ma ei nüüd ei kujuta ette , kuidas seda nagu , ma ei kujuta ette , mis nendega saab , me ei ole nii pikalt üksteisest lahus olnud , vaata . aga me saime mõlemad ka aru tegelikult , et see  sul on vaja suhtes eemal olla , vaata , ja tegelikult üleüldse see ei ole tegelikult okei ka , kuidas me siiamaani oleme kogu aeg 24/7 koos , et nagu . me peame hakkama anyway kasvõi tekitama endale mingeid päevasid , kus me ei ole koos , et tegelikult see on nagu jumala eluterve , vaata . ja igatseda üle 100 aasta on tegelikult päris kuradi hea . päris kuradi hea mm-hmm. . Siin on ikka nende järjepidevusega ka veel küsimusi , et kuidas sa ikkagi siis hoiad seda , just rasketel aegadel , seda järjepidevust ? noh , minul ongi see võrdlus täpselt selle hambapesuga , ehk siis nagu , kui sa hommikul ärkad üles , sa ei mõtle mingi , kas mul on mingi motivatsiooni või kas ma tahan hambaid pesta või mingi blablabla bla, , sa lihtsalt . tõused üles , vahet ei ole , tunned ennast sitasti või tunned ennast hästi või on sul energiat või ei ole või mis iganes elus juhtub , on ju , keegi sureb ära ka , no sa ei jäta hambaid pesemata , vaata , ehk siis lihtsalt . sa lähed , teed selle ära , noh , nagu null emotsiooni ja lihtsalt teed . sest seda on vaja teha , sa tahad puhtaid hambaid , on ju , noh , ma tahan enda elus mingeid eesmärke , sa teed need ära , vahet ei ole nagu , sa tahad seda nagu saada . Kuidas praktiseerid käed teki peal tehnikat ? aa , okei , ta räägib . mis asi see on ? Nii , ta räägib praegu sellest asjast , ühesõnaga see oli mingisugune , vaata seksuaalsusest rääkides , nii . vaatan mina kõiki neid Eve Kärsineid ja Caroline Sarskeid ja asju ja mis mõttes nemad räägivad , nemad võivad nipsust niimoodi saada . orgasmi , vaata , mis kurat jutt see on , mismoodi , vaata . ja ühesõnaga , noh , täpselt , ma olen nüüd ju õppinud seda energiapsühholoogiat ja kõiki asju , on ju , ja ühesõnaga kehas annab energiat liigutada küll , on ju , ühesõnaga ja siis . üks päev oli lihtsalt selline situatsioon , et no ühesõnaga , ma räägin otse omadega , olen kodus , täiega seksinälg , no selline seksinälg , et pane mööda seina üles , vaata , Raiksi kodus pole . ilmselgelt siis no umbes tekib selline tunne , et paneks endale käe külge , lahendaks olukorra ära , on ju . siis mõtlesin , Kaisa , wow . aga praegu umbes ongi , et nagu emotsioon on selline , tunne on selline , kehas energiat liiguvad , on ju . aga vaatame nüüd , kui ma , kas ma suudan iseendale välja mõelda orgasmi , nagu see tundub täiesti , mida hekki , on ju , aga proovime , nii . ja ma reaalselt läksingi voodi peale lamama , on ju , ja selles mõttes nagu  siis hakkadki nagu kuidagi mõttes enda keha tunnetama ühte või teist , siis mõtledki umbes , okei , kus sul need energiat siin on , on ju , okei , on ju nii , kõik ilmselgelt siin vaagna piirkonnas on ju , möll toimub , on ju . ja mõtled ja mõtled ja nagu ma ei oska seda paremini seletada , aga sa lihtsalt mõtled selle peale , mis toimub ja siis sa tunned , kuidas nagu keha läheb kuumemaks ja kuumemaks ja kuumemaks ja kuumemaks . ja täpselt see tunne , mis enne nagu orgasmi saamist tuleb , on ju . ja sa oledki seal niimoodi , et okei , noh , sa võtsid mingi siukene , mingi 20-30 minutit aega , see ei olnud lihtsalt niimoodi , et oo , ma mõtlen , oo , kena , tore , oh kui hea , vaata . ja lihtsalt üks hetk oli see , et nagu tunned kehas lihtsalt kõik tõnd-tõnd-tõnd ja . saad aru ja siis ma olin lihtsalt seal niimoodi . What the fuck , kõne Raisile , sa ei tea , mis just juhtus , vaata , sa ei tea . lihtsalt nagu nii äge jälle taaskord ära näha , et saad aru . siin on nii palju asju , mida saab kõike
teha ja ongi võimalik, sa ei pea endale kätt külgigi panema, see kõik on võimalik vaata ja nagu tegelikult me oleme nii võimsad asjad vaata, et me tegelikult saame neid kogeda ja nagu oh my god. Ja selles on veel ühesõnaga jah, aga ma ei oska nüüd kellegi lühelda, et oo nüüd mõtle nii, ma ei tea, kuidas see toimis. Lihtsalt see tollel momentil minul oli niimoodi ja nagu issand ja ma juba ootan, et issand seda võiks nagu kuidagi edasi vaadata, et nagu mingi next levelile kuskile jõuda nagu. Et see oleks päris kuradi äge, jah. Ühesõnaga väga huvitav, jah. Kui sinna energiamaailma hakkad sisse minema, siis jah, on see hakkavad avanema. No jah. Ja noh, ongi seksuaal, noh, mis on seksuaalenergia, ma nagu kõige tugevam energia üldse vaata, et see ilmselgelt saab. Ja mõtle, kui paljudel inimestel ongi see kinni nagu, noh. Ära räägi. Sama siin on ju, et noh, selles mõttes, et nüüd nagu nii palju tegelenud sellega, et aga noh, väga keeruline. On, no see on üldse nii, oh, see on nii crazy teema, meil on nii palju hirme ja nii palju tabusid kõmber selle, et no appi. Ja see, kuidas me kogu oleme nagu, no ma ei tea, mina olen kasvanud enam-vähem sellises vaibis vaata, et nagu loeb see, et mehel oleks nagu hea ja kuidas teda pliisida ja et lihtsalt niimoodi on vaata. Siis nagu mul on sellest nagu hästi, no siia maani ikkagi ma leian ennast mõnikord olukorras, et ooo, ma mõtlen liiga palju sellele näiteks, et Raiksil oleks kuidagi nii ja naa. Hei Kaisa, ooo, sina oled siia enda disco superstar vaata, nagu teeme nüüd mis iganes nii, et mul on hea vaata. Et noh, huvitav nagu. Mida sa praegu näed, milline see Kaisa nüüd, ma ei tea, järgmine aasta, on sul mingid plaane, mõtteid, unistusi, mis sa tahaksid korda saata? No praegu ongi lihtsalt see, et järgmine aasta kevad ma lähen kindlasti Austraalias lavale, see saab olema täiesti, noh ongi teine liiga, teised poseerimised, teised kõik asjad, et see on, noh võistleme nii hea selles mõttes, aga see on ikkagi, noh, see on võimalt nagu ala uisutamine ja suusatamine vaata, eks siis nagu tunduvad sarnased, aga tegelikult päris kord erinevad. Ehk siis see asi ära teha, et Aussis ka nii-öelda nagu endale nime teha ja lihtsalt saada hakkama selles hoopis teises keskkonnas, hoopis teiste tingimuste asjadega, see kindlalt ära teha. Aga rohkem nagu, tead, mul ei ole plaane ja tegelikult ei ole sellepärast ka, et ma kunagi kuidagi, ma olin liiga palju kinni ja selles, et pane endale kindlalt mingid asjad, kuhu jõuda, mis teha ja ma olin mingi ulme sõike, ma ütlen mingi ulme planeerija, aga mul nagu, just kui ma pidin kuskile kogu aeg jõudma, kellegiks saama või kuskile, tead, ei pea. Ma kui ma seda rõhun kõndel, et Kaisa praegu nüüd sa oled jumala piisav ja kõik see, mis sa teed, on jumala piisav ja lihtsalt niimoodi ongi ja lihtsalt nagu naudi sõitu ja küll kõik tuleb selles mõttes. Et kui ma kuskilt näen, vaata jälle mingit ägedat asja, kas või see võistamise plaan? Ma mõtlesin, et ma olen enda võistluste kõik asjad juba ära teinud. Ma mõtlesin, et ma mitte kunagi võistlenem. Aga siis Raiks läks Aussis lavale, käisin vaatasin võistlust, et tuli mõte. Ehk siis ma nagu usaldangi seda, et võibolla ma järgmine aasta vaatame, kui äkki tuleb mul jälle näen kuskil midagi, mingi mõte, küll ma siis teen vaata. Aga praegu, las olla, kõik on praegu täpselt üli heana. Aga Kaisa fitnessiga? Kaisa fitnessiga oli ka lihtsalt sellega oli huvitav teema. Ma vahepeal lihtsin täiega seal kinni enam-vähem, et kule, sellest peab saama veel mingi asi. Sellest peab saama mingi next level asi. Sellest peab mingi, ma ei tea, mis asi. Ühesõnaga elasin mingi sellises asjas. Ja siis mingi moment oli jälle, et kuule ta, see asi toimib. Kõik on õnnelikud rahul. Kliendid on õnnelikud rahul. Sul on väga hea olla, vaata. Mis sa tõmbled? Nagu lihtsalt, las see olla niimoodi. Nagu kõik on jumala chill. Mitte, et umbes ma kõlgutaks jalga kuskil ja savi las olla, las tiksub. Ei, nagu tööd on vaja kogu aeg teha seal. Aga lihtsalt, et see on piisav. Päriselt ka nagu. See ei pea kuskile jõudma mingiks. Noh, vaata vahepeal käivad ikka see, et välisturule on vaja saada ja bla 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 bla. Siis mingi, mida sa tegelikult kaifid? Tegelikult mina kaifin seda, et ma saan Eesti naisi korda teha. Siis tegelikult oleme ausad. Ma ei tea, näiteks Aussi naised mind väga ei koti. Päriselt ka mind nagu väga, kuidagi see, mis ma saan nagu Eesti naistelt on hoopis teine asi vaata. Nii et chill, see on jumala okei vaata. Et sõike, hoian seda, mis ma praegu siia mani olen teinud. Äge joo. Jäega. Jäega, äge. Jäega. See on nii tore on olnud, Kaisa, sinuga siin rääkida. Nii tänulik sulle kõige eest, kes sa oled ja mis ei. Tänulik su, ei, okei, sorry, aata, ma pean vastu võtma, sorry. Vaata, ma lükkan eemale täiega. Ongi, no. Jälle üks asi, täpselt. Ma võtan omaks. Jaa, las ma nüüd kiidan siin, kui äge naine sa oled. Ja kui suureks eeskujuks sa oled kõigile ja see, mida sa teed, on lihtsalt nagu nii äge. Läbi ise enda inspireerid ja oled. Kõik võtan vastu, aga mul on praegu siin, mul on täpselt, ma tahaks sulle, nagu sina oled jumal äge, sa oled nii vinge ja see, mis sa teed ja nagu, kus ma räägin siia tulek, oli mul juba mingi, jess, ma näen sind ja see, nagu, mis energia sul on ja nagu, aah, see on nii võimas lihtsalt, nagu nii võimas, see on nii äge. See on äge, mis te teete siin. Aitäh, Kaisa. Nii tore, väga äge. Kuule, ma ei tea nüüd, kuidas sa küll Austraalias siit kaasad ühe raamatu kaasa võtta, aga võib-olla jätad siis koju. Aga saad valida siis ühe raamatu endale. Ei, lennuki peal saab lugeda ja. Jah, palun vii koju. Variant 1 siis 15 hindamatut kasvuseadust, järgi neid ja saavutama potentsiaal. No, Kaisa juba seal. Okei. Okei. Kõige kõla vasti. Ei, üht keinet üksi ja teisi nippe, et suhete loomisaabil edu saavutada.
see kõlab ka ju hästi. Ja siis miljonäri mõtteviisi saladused. Seda ma olen lugenud. Vaat väga hea, siis see välja. Tead, ma võtan selle. Sest see oli... Ja see kuidagi kõnetas kohe. John Maxwell ja siis 15 hindamat kasvuseadust. Aga võtta see avase mingi koha pealt, vaata, kas tuleb mingi hea mõte meile siia podcasti. Nii, on teised inimesed minust ees. Esitatakse mulle pidevalt väljakutseid. On mu fookus tulevikus ja atmosfääri jaatav. Olen ma oma mugavustsoonist väljas, ärkan ma üles ootusärevusega. Ei ole läbikukkumine vaenlane, kasvavad ka teised. Soovivad inimesed muutusi, on kasv normiks ja oodatud. Ma ei pea mitte midagi ütlema, ma ei pea mitte midagi ütlema. Sa ei pea mitte midagi ütlema. Leegülik 115 kui hea. Kes soovib ka siis osta endale siis miljon.ee koodiga täitsa pekkis saad 10% soodsamalt. Ma vahepeal ütlen sellega, kas usud seda, et reaalselt raamatud annab ka kõik vastused selles mõttes, et kui sa lähed näiteks raamatu kokku, sul on mingi mõte või vadever, sa võtad mingi raamatu, tõmbad kuskil koha pealt lahti ja ta annab sulle vastuse. Täiega annab. Ja, inimesed lugege raamatud päriselt. Ja usaldage oma sisetunnet, et mingid raamatud ei olegi praegu sinu jaoks ja mingid raamatud täiega on, et sa ei pea suruma mingid lugema ühte seda raamatud. Täpselt, see, mis sa ranna ütleb, et on fine, ei, see ei pruugi sul üldse fine olla. Ja, et on iga praegu, mis ma aga loen lõpuni kohuse tundest või et saada linnuke kirja. Pole pointina. Kui siis ainult mina, kes ma, ja ma pii, ja, kui ma saad, vaata, see järjepidevus, vaata, ma ütlesin kahe teraga mõõk. Ja. Mul on raamat ja see võib olla nii üli halb ja mul on mingi, aga ma ei saa, ma pean selle ära lõpetama. Muid on tegemata. Siis pärast ma tulen ütlen, ka isa näed ei olnud linnukest sinna, jo. Täpselt, ja võt, täiesti haigasi, mida teha, oia enda aega ja energiat, mida sa teed vaata. Ja siis kingitus sulle ka täitsa pekis, milline naine käevõru. Kuuled või? Mul nagu need käevõrud on minu teema täiega ju. Saad aru või? Mis sõnumitega need teised on? Mul on siin väike saatan, see on Raiksilt kingitud ja siis on Never Give Up oli mu treenerilt täpselt. Sellega oli sükkene story, et põhimõtteliselt mul oli mingi võistlus, kus ma täiega põrusin. Nagu nii põrusin ja ma mõtlesin, et ma järgmistel ei lähegi, et nagu mõtetu. Ja siis ta kingis mulle Never Give Up ja siis ma sain enda pro kaardi. Ehk siis, jah, need asjad need töötavad. Need töötavad teiega. Nii et kui sa tahad rohkem Kaisa tegemistega kursis olla, siis jälgi Kaisat Instagramis kindlasti. Soovitan teeb ägedeid seal just need Q&A-sid. mahlakaid. Need on choice, need on alati nagu nii tore kuulata. Lisaks sellele, et ongi nagu mahlakad huumor. Aga seal on nagu nii palju ägedeid, ongi nagu noh, lihtsalt jäid meelde tuletusi. Noh, ongi sina ise vastutad enda elu eest ja Kaisa lihtsalt, noh, ta ei ole nagu mingi. Panniga. Sina vastutad enda elu eest nagu, vaata peegis. Palun, ära vaata seda storyt, pane järgmine. Jaa, jah. Tunnen ära. Kui hea. Nii et siis kaisafitness.ee on siis, saab liituda Kaisa siis, mis ma ütlen, mis programmiga või kuidas sa kutsud seda? Elustiili programmiga, communityga, naiste communityga lihtsalt, kes tahavad upgradeida enda elu. Nagu igal tasemel, mitte ainult trennis ja toitumises, vaid lihtsalt nagu elu lihtsalt level upida. Mis on kui hea. Nii hea ju. Nii et kui sa siin saade täna kõnetas, jaga Instagramis, jaga enda sõpradega, sõbrannadega ja siis soovime veel Kaisale siis tohutud edu siin, et järgmised 3 aastat siis oleks meil siin veel mida rääkida. Oi jumal, ma ei pootan, et ma saaks sellele podcastile tagasi vaadata, et mis asja see Kaisa? Kaisa, mis sa siis rääkisid? Ei, aga vaata ongi, vaata praegu oli see minu see rumal periood, vaata, kus ma saan aru, et ma olen rumal, aga ma veel ei tea, kuidas tark olla. Äkki järgmine kord on see, kui ma juba olen tark. Äkki. Minu mõelest on see, et mida rohkem sa tead, seda rohkem sa saad aru, et sa ei tea midagi. Iga tähes, aitäh sulle Kaisa. Aitäh sulle.